ซึ่งความผลของความเป็นอิสระภายในและเข้าถึงอิสรภาพคือเราสามารถทำพูดคิดสิ่งที่ถูกต้องในทุกกรณีภาวะภายในท่านเรียกว่าโปร่งว่างเต็มอิ่มภายในซึ่งคำนี้ก็แปลกดีนะแต่เราคิดนะโปร่งว่างเราจะเข้าใจว่าไม่มีอะไรแต่เต็มอิ่มมันทั้งว่างทั้งอิ่มอันนี้มันเป็นตัวอย่างของสิ่งที่เป็นนามธรรมเพราะเราพยายามจะพรรณนาจะใช้ภาษามันก็มีปัญหาทันทีเพราะสิ่งที่มันขัดแย้งในทางภาษาไม่ได้ขัดแย้งในทางสภาวธรรมก็ทำให้นึกถึงคำพูดของหลวงปู่ชาเรื่องน้ำไหลนิ่งถ้าน้ำไหลมันก็ไม่นิ่งก็ไม่ไหลแต่ท่านบอกว่าจิตใจถึงขั้นนี้เหมือนน้ำมันทั้งไหลทั้งนิ่งในระหว่างการไหลการเคลื่อนไหวอย่างไม่ทิ้งความนิ่งแต่ในความนิ่งสงบมันก็ยังมีการเคลื่อนไหวยังมีการไหลของปัญญาทั้งท่ามกลางว่าพร้อมกับความสงบมันก็มีการไหลของปัญญาในการใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาในการทำกิจต่างๆก็ยังมีความนิ่งอยู่ภายในเรียกว่ามันหลามไหลน้ำไหลนิ่งเรียกว่าจิตไหลนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังกุณุตรังอุปัชฌายังนามัสสามิ In my previous talk, I briefly referred to Sherlock Holmes, and I'd like to mention him again this evening. There's a story, Sherlock Holmes and Dr. Watson, his sidekick, went on a camping tour, and in the middle of the night, Sherlock Holmes woke Dr. Watson up. He said, "Watson, what can you deduce about our present situation? What do you see? What can you deduce?" And so Dr. Watson said things like, "Well, from the position of the stars in the sky, I would say it was such a time of the night. From the particular configuration of the moon, it's so what moon of the day of the moon it is, and there's a wind coming up from the east, and so he's coming up with all these kind of deductions, looking up the sky, you know? And Sherlock Holmes was saying, no. So what is it, Sherlock? What is the deduction? Somebody's stolen our tent." So why do I tell you this story other than to make you laugh? Well, the reason being that I'm going to give a more kind of traditional Dhamma talk this evening and go through the 7 qualities. Yes, the 7 Sattvaprisa Dhammas. These are 7 qualities of a wise person. And they start off with 2 qualities which make a pair, and they are Atta and Dhamma, which can be explained in a number of ways, but I'm going to present them in terms of methods, techniques, and goals or results. So a wise person knows the techniques, knows the methods,
and he knows the goals and he knows the results. So he knows what he needs to do or she needs to do to get the results that he or she is aiming at, and he knows what causes and conditions have led up to the present situation, for instance. But to begin with, I want to talk about methods and techniques, because we are living in an age obsessed with technique, and whether it's in worldly pursuits or in Dhamma practice, we tend to believe that success will be achieved through accumulating all the necessary information, to having very precise and comprehensive explanations of technique. And when we encounter difficulties in our life, in our meditation practice, the natural assumption is that our technique is faulty, or there's some kind of secret or esoteric tweak which will be like the magic key that opens the door to liberation. So we conceive of spiritual life as being an application of techniques, and one in which there are magic keys, magic bullets, and special esoteric pieces of knowledge which somebody has somewhere, which will make it all a lot easier than it is right now. Now, I don't agree with this way of looking at things particularly, and that was why I started off with this story, because Dr. Watson's techniques and deductive abilities were very well honed, but he was missing the most important point, being that only because there was no canvas between his eyes and the sky was he able to make all those deductions. So he was overlooking the supporting conditions for his deductions, or for the application of the intellectual techniques which he was skilled in. So in meditation practice, I think that we can overlook the creation of the necessary supportive conditions for their successful application. Now, what are these? Well, there are many. For one, to begin with, in every meditation session, it is important to have a clear understanding of the goal of meditation. And that means both in the short term, in that particular meditation session, and also in the long term, or the ultimate goal of Nibbana, what exactly that might mean. So this is why these two qualities, Atta and Dhamma, form a pair, because the Dhammas, the methods, the techniques are applied in light of the Atta, or of the results, and that result has to be borne in mind as a guide for the application of techniques. But it's not only the presence of an understanding of the goal of practice, but looking and exploring what exactly enables us or helps us to apply techniques, and what prevents us or hinders us from doing so. So number one, of course, is wanting to.
do you want to apply your meditation technique throughout the 30, 40 minutes or 60 minutes of the meditation? This is not such a silly question as it might seem. We say, well, if I didn't want to do it, I wouldn't be sitting here in the first place. But that's not necessarily the case. And this wise desire, or chanda, or dhamma chanda, is absolutely necessary for the successful application of effort. There are two kinds of desire spoken of by the Buddha. Unwholesome desires, which he called tanha, which are the outgrowth of ignorance, lack of true understanding or wrong understanding. And there is chanda, which is the kind of desire that arises from knowledge, true understanding. So this is a very important point to remember. The Buddha did not castigate all kinds of desire, but only those that arise from ignorance. So you see somebody suffering and in pain, and the desire arises to help them. That is most definitely not the kind of desire that the Buddha told us to abandon. On the contrary. So in meditation, we have to want to meditate more than we want to allow our minds to indulge in memory and imagination. And we have to be very honest with ourselves at the beginning of a meditation session, whether or not our mind is ready and interested and enthusiastic about the application of our meditation technique. If it's not, if one part of our mind is, it's time to meditate, this is what I usually do now, is accompanied by a lingering desire just to think about the past, think about the future, ponder some particular problem, issue, or just to indulge in fantasies, then won't be successful. Even though you've learned by heart all the techniques, you've heard all the teachings, if you have a wonderful car, but you don't ever go and sit in it, and you don't turn the engine on and drive it, well, you have a car, but you might as well not have it at all. So at the beginning of a meditation practice, be willing to spend little time talking to yourself. And how do you talk? You talk to yourself in ways that are going to bring up this interest and enthusiasm for meditation. And you can experiment with various ways of doing that. Maybe reflecting on the virtues of the Buddha, or the teachings, or the Sangha, great meditators, people who you find uplifting, inspiring figures, that you think of them and your mind becomes filled of reverence and devotion. These are positive emotions can be brought into our mind through certain reflections. Or we might reflect on death and how short and uncertain our life is, and how fortunate we are to have this opportunity to practice. So there won't be one particular reflection which will work every time that you feel a little lazy or heedless or unmotivated. But this is one of the skills that the meditator develops. He looks on his or she looks on her mind just as the way a loving parent looks at a child, and knows that you can't be harsh with a child all the time, but every now and again you do have to be a little harsh.
You can't be kind to the child all the time, but you are generally act in a kind way. The idea is that you're looking at what is in the best interests of the child at any given moment. And that's the way you start to look at your mind. What's in the best interests of your mind? How do you need to think? How do you need to approach what you're doing to create these supporting conditions, particularly in the realm of motivation and the emotional states which will sustain a meditation practice throughout its whole duration, not just starting off and sort of quite enthusiastic, and then the mind starts to wander a little bit and then just gets bored or gives up. That is exactly what we're practicing meditation to overcome in the first place. So we're learning life skills through meditation. It's not that we're trying to escape from certain negative mental states by finding some way into a peaceful, secluded mental state as a kind of temporary refuge. But we're learning how to develop the qualities of mind that will allow us to deal constructively and wisely with all mental states that may arise. We're talking about this just now. Sometimes lay meditators in Thailand will say to me, I know I should meditate, but so sometimes I'm just so agitated and so upset, I just can't meditate. And I say to them, this is like somebody with a serious illness saying, I'm just too sick to go and see the doctor. You go to see the doctor when you're sick. And when you most need to meditate, is precisely when you don't want to. Because that's when you're developing the ability to bear with, to be patient with, and to learn the nature of negative emotions. When else are you going to be able to learn and to let go of these things if you're not doing it in your meditation period? So techniques are important, but we have to ask ourselves, am I in the right space? Am I sufficiently motivated, sufficiently well directed to apply these techniques well and successfully? If I'm not, what would be a good reflection to use to bring my mind to that state? Now, I found that an adaptation of the Mr. Goenka's sweeping method to be a very good introduction to a meditation session, and one that we can adapt to our needs. So for those of you not familiar with that, it's a kind of a warm-up exercise for mindfulness, just to get into the mood, as it were. So what you do is you bring your attention to the sensations on the top of your head and what's there, not speculating about it or worrying about it, but just being present to whatever sensation appears there. And then being aware of whatever sensation is in the face, then in the neck, in the shoulders, the arms, the hands, the fingers, the chest, the belly, the back, the buttocks, the legs, the knees,
calves, the ankles, toes, feet and toes. So your body gives you a set, clear-cut progression, something for your mindfulness to follow step by step, point to point, from head to toe. Now, you can use that, talking techniques here, you can use that as simply a mindfulness exercise to bring awareness to all the parts of the body which you may well not be directly aware of. And in it's incredible the extent to which in such a sensual and body-based culture, how little direct awareness we often have of what's going on in our body. Another, if you have a lot of pain or you're feeling very low, one way is to spread thoughts of loving kindness to each part of the body, and developing this very positive attitude and stance towards your physical body. So if you have difficulty in spreading thoughts of loving kindness to yourself as the person you think you are, then you start off very easily just sending loving kindness to your shoulder or your arms or your hands, and so the guiding principle in a lot of these meditations is always start from the easy or the easiest and move towards the more difficult. If you're in a slightly different state of mind, an alternative is to develop this mindfulness step by step through the physical body, and to allow your mind to think, but think about all the illnesses that could arise in each part of the body. Think of all the things that can go wrong with your eyes, all the things that can go wrong with your nose, all the things that can go wrong with your brain, all the things that can go wrong with your teeth. So you're giving your mind a certain license to think here, but it's constrained within boundaries that you've clearly established, and it is focused and directed, and it's this kind of reflection is good if you're in a very kind of sensual, exuberant, outgoing, heedless kind of mind state when you sit down, rather than just sort of struggling and fighting against it and getting very frustrated. You recognize, there's this kind of energy. What's the skillful way of dealing with that? And so that reflection on all the illnesses and problems that the human body is heir to can just deflate that kind of heedless, exuberant energy. So it's always finding the right tool or the right medicine for the present imbalance or problem. Just one more thought or one more reflection on the point of technique and method. And that is that when we have a lot of agitation in the mind, a lot of negative emotion, then how do we deal with it? Now, when we have defilements and clouded emotions in our mind, whatever kind, it's quite obvious to almost everyone that if we welcome those thoughts and become obsessed by them, that our mind will never be peaceful. That I think is not the difficult point at all for anyone to grasp. But the trap that many people fall into is feeling that wanting to get rid of something provides the necessary motivation to do so. But in the practice of meditation, you soon realize that not wanting to have a particular mental state arising in the present moment
and trying to get rid of it provides the very same function of fueling the flames of that mental fire every bit as powerfully as liking and indulging in the pleasure of those thoughts and memories and so on. So the wise way is merely to recognize and neither to grasp onto or push away, and merely recognize the existence. And in most cases, that mere recognition of a thought as a thought, of anxiety as anxiety, of doubt as doubt, of anger as anger, of depression as depression, the mere recognition of something as just what it is enough for that mental state to pass away. Just as we shine a light in the darkness, and anyone who's misbehaving just sort of like this, like they were actually meditating or doing something serious. And so you're shining a light in the darkness. In the case that moment of mindfulness is not sufficient, then you may need to apply particular antidotes. But the first wise response must always be that of equanimity. That's not the end of the story in every case, but it's definitely indispensable. Now, one way of dealing with agitation in which you avoid that pitfall of aversion, which sometimes can be quite subtle, is to, if it's let's say in the case of a verbal thought, mental activity is sometimes images, sometimes words, and sometimes a mixture of the two. Let's take the case of words in your mind. And so just this thought comes into your mind is, I wonder what time he's going to finish this talk, and so you catch yourself, you see? And when you catch yourself, it says, don't think like that. That's not a good thing to think. That's not very respectful. See, and then you're just making it worse. But when you recognize a thought in the mind, consciously continue the thought. Consciously continue the sentence that you're thinking, but in slow motion, just very slow. So you're thinking, I wonder what time, when you realize, and then you think that he will finish this talk. You see, you think like this consciously. So you're not saying, get out of my mind, I don't want to think like this, it's not very good. I'm supposed to be meditating or whatever. But you recognize it and you allow it and you think, but in this very artificial, slow motion kind of way. And before very long, incredibly quickly, you just get bored. This is a very good meditation for people in the present day whose boredom threshold is extremely low. So rather than being the enemy, you can make use of this easily bored personality that you have to get bored with what you're thinking about. So you allow yourself to think, and then you can just follow it and be totally mindful and present to the thought, but making it slow motion. A visual analogy or a visual alternative here is, as you're thinking thoughts which are words in your mind, then you visualize them as words written with a stick in water.
again, because you know and you have this memory of what happens when you write in water, it takes over. It's not something you're doing. The thoughts just dissolve in the water automatically. So you're taking away this idea of me trying to stop myself thinking. So this is realm of technique. I'm probably not going to get all through all these 7 qualities because I've hardly started, and we could go all night, but I'll try and speed up now. A point about atta, or goal. If, I give you another image or analogy, you're swimming across a lake and your goal is a tree on the other shore. So those of you who are swimmers, try to imagine how you would swim towards that tree. Now, if you're looking up like this, trying to see where the tree is all the time, you're not going to swim very well, and it's going to take you forever to get there, and it's going to feel even longer than forever, subjectively, because it's just not getting any closer, any closer. So what does the wise swimmer do? The wise swimmer puts his effort into swimming, and every now and again he just bobs his head up and just to check whether he's still in line with the tree. And this is how you meditate. You have a goal, you have something that you're aiming towards, but you don't keep your mind on it all the time. But every now and again you just check whether or not what you're doing right now is calibrated with that, the process which is going to lead you to your goal, and whether you're going in the right direction or not. Okay, so that's what's the next one? Don. You need to know yourself. And so what does that mean? Self should be the refuge of self. People read it and think, I thought Buddhism was all about anatta and not self. What's all this stuff about self? So these are 2 different levels. The conventional level means being realistic, not being too idealistic, and refraining from the word should and should not whenever possible. These are poisonous words. I should be, I should not be, he should be, she should be, it should not be. These are words arising from habit and mental laziness. So be mindful and try to find alternative ways of looking at your experience without using those words. So a lot of religious traditions and philosophies depend on these a lot. They say, you should be like this. A good person is like that, you see. And then you read this and it's very inspiring, but then you realize you're not the kind of person that you're supposed to be. And what is the end result of a teaching telling you how you should be, and your recognized inability to be that kind of person? And the answer is guilt. So we have guilt-ridden societies where people are so upset that they can't be the kind of people that they think they should be. So we don't need to follow that path at all. So we recognize, try to look, well, how are we right now? Even meditators can get this. I've been meditating for X number of weeks, months, years. Therefore, I should be more wise, more peaceful, more this, more that than I am. And so the best, very simple mantra to use with this is, why not? Why shouldn't you be? Why say I should be? Why should you be?
on what ground should you be, given all the causes and conditions that have led up to this particular situation? So don't follow that one. I have my favorite story of someone who knows himself is, of course, Ajahn Chah. Story being one you may well be familiar with. As a young monk, he was on Tudong, traveling through the countryside, walking. He stayed at a small monastery, and every day this young widow used to come to offer food. And of course, young widows can't come very close to young monks very easily. So this young widow, very intelligent, she had a very young son. And so she would have a young son who was very sweet and charming, as young boys and girls can be, to go and offer things, and so created this kind of relationship. And then one night, in the middle of the night, Ajahn Chah woke up his lay attendant and he said, "Get your stuff together, we're leaving." And Ajahn Chah ran away. He ran away because he recognized he wasn't confident that he had the strength to withstand the temptations that he was feeling at that particular moment. So he swallowed his pride. He said, "Yeah, I'm just not sure I can handle this very well." So we have this teaching of bearing with things and never giving up and so on, but it has to be balanced with wisdom by this recognition of our own limitations. Not saying we should be this way. If we're not, then we recognize that and very humbly make the necessary adjustments, and that might mean a tactical withdrawal, or it might mean some people looking at us somewhat askance. Never mind. There's a recognition of what we, right now, what we can and can't do. We're not saying we are this way and we'll be this way always, but right now, this is how things are right now. Now, I think just one more point on this virtue, and that is that there is a natural tendency for us to give exaggerated time to those things that we're good at, and to neglect those things that we're bad at. And that's fair enough. We do need that sense of self-respect, self-esteem that comes from accomplishment, even in quite mundane matters. But at the same time, we have to be careful to know ourselves and know when we're being dishonest with ourselves, or whether we're just we're avoiding discomfort or an unwillingness to learn and to be with certain things, and turning more and more to what's pleasant and the things that we're good at. I practiced yoga since I was a teenager, and I know, because there are so many yoga exercises that you can do, and there's not a fixed sequence. Now, I've noticed in certain periods of my life that I tend to do the ones that I can do well, and the ones that I can't do well, I don't do so much. And that's just one small example that I'm sure we all have. Oh, I'm not that kind of person. I can't do this very well. One of my friends and mentors of very early years in Thailand, he was the first monk I met at Wat Pho Pho, the first Western monk I met, and I considered him the most humble, self-effacing human being I'd ever met, and someone who was quite willing to say, "No, I can't do this," or "No, I'm no good at this." And I found this quite inspiring, until at a certain point I realized
that he would only, in his life, he would only ever do things that he was confident he could do well. He just couldn't handle the humiliation of being a failure or a loser. He couldn't face possible criticism from others for doing a bad job. So his life became rather constricted, that he would only be willing to put in effort into things that he could do well. So in this case, I would say that he didn't really know himself well enough, and so recognizing on the mundane level your strengths and weaknesses, and not taking them as indicators of who you really are, but these are just the results of accumulated habit, perhaps of only this lifetime, but it could be of many lifetimes. But in the end, these all we can see is just habit. It's just habit energy, and you can change habits. But if your mind is into a deep rut, you can't expect to change a habit overnight. It will take some time, but it can be done. Next one is knowing the right amount. And this means knowing the right amount in food, knowing the right amount of exercise, knowing the right amount of time that you spend in different activities, how much time you spend on Facebook, how much time you spend on your computer, how much time you spend watching the television, how much time you spend meditating. And if you spend a lot of time on the computer and a lot of time on the TV, you may well find you don't have very much time to meditate at all. So what's the right amount in everything? This is podi, the middle way. A lot of misunderstanding about the middle way, and whenever anyone wants to justify their own position, they'll tend to take two things on either side of them and try and tell you that it's the middle way. So you have to be very careful of that when other people tell you they're on the middle way, or when you tell yourself or others that you're on the middle way. So for instance, if you have someone who's never even hit somebody in their life, never been violent, and you have another person who's a serial killer, like what's the middle way? Well, you say, well, I'll only kill someone if I'm really, really angry, So, that's, like an obvious example of a false middle way. The middle way, just as I was speaking about ends and means, techniques and goals and so on, the middle way can only be understood when you have a goal. My favorite example of this is if somebody says, I want to go to Alaska. If I drive towards Portland, would I be going in the right direction? And you could say yes. Okay, no question, immediately. If you're going in a northerly direction, you've got a good chance to get more or less up there sooner or later. But let's say in the second case you say, I just like to go for a nice drive. If I turn left and go north towards Portland, would that be the right direction? So now you can't give the same emphatic, unequivocal answer because you don't have a goal in mind. You say, I just like to go for a nice drive. Well, you could go north and have a nice drive. You could go east. You could go whatever direction. So the answer to the question, is this right or is this wrong? Is this appropriate or is this not? Can only be answered really when you have a goal. So the goal of in Buddhism is the complete eradication of dukkha and its cause, and the perfection of wisdom and compassion. So therefore, the middle way in practice in whatever area is the optimum practice, whether it's in the level of conduct, of samadhi, of wisdom, whatever we're doing, it's the optimum amount which
will lead towards the goal in which we are that we are pursuing or following. So it's not just halfway between this extreme and that extreme. And so middle way can change a lot over the course of a person's day or year. Something that at one particular period in your life might seem to be too strict or too tough. Another period of life might be just the optimum, might be just the middle way for you at that time. So you have this sense of what keeps you on the middle way towards the goal in which that you are aiming for. So having a sense of what's enough, what's the right amount. And on the worldly level, of course, very important in this world which is constantly telling you what more is better. And something to observe is that there's so much choice in the world these days, 10 different kinds of bagel and whatever. Now, if you have 10 choices, you can only have one. So if you accumulate all the good points of the 9 that you've rejected, they're probably going to exceed the good points of the one you've chosen. So this is why, if you constantly feel you're missing out, because every time you make a choice, you've rejected so many interesting and delicious things. So be aware of that. You say, this is good enough. This, and that not making that comparison, not adding up all the positive qualities of things that you haven't had. But if there's one teaching from my own childhood and somewhat patchy Christian upbringing, which I still make use of, count your blessings. Absolutely essential. Count your blessings. And enjoy what you're with or the one you're with. That's Brahman, Dom Brahman. Gan. The next one is time and place, knowing time and place. Ripeness is all, said Shakespeare. And that sense of when is the right time and place to do things. Now that you need a certain amount of patience and mindfulness there, because if you're someone who just reacts blindly to situations and people's actions and words, then your sense of time and place is not going to be very developed. Recently, the Catholic Church did a long-term survey. I'm not sure whether it's only amongst members of the church or generally, as to what personality types were most likely to get Alzheimer's. And the answer is people who have no ability to delay gratification or no patience, basically. So if you're someone who thinks of something and just has to say it straight away, has to do it straight away, then you might lead a rather exciting life, but Alzheimer's is a depressing possibility in the future. The wise person says it's not worth it. So learning that sense of composure and not just being a puppet, and somebody says something and you react, or does something and you react, and without any kind of inner integrity, but developing that composure. And then when there's mindfulness and there's a patience, then a sense of time and place. If you're feeling really agitated and upset, then it's usually not the time to speak. If somebody insults you or misrepresents you, what do you do? Well, it depends, doesn't it? Sometimes it might just be a matter of being very patient and allowing the situation to unfold and for time to be the test. On other occasions, it might be necessary to inform certain
people of the true facts of the case. There's no, in so many situations. Now, the rest of the story. Wine making. It's as old as civilization. Historians theorize that it spread throughout Europe was the result of Greek colonization during the millennium before Christ, and after Christ as well, when the Roman Empire exerted its greatest influence over Northwest Europe. Then the practice of tending vines for the production of wines followed in the footsteps of the Roman legions. Few food substances are so firmly associated with the worship and myth and poetry and everyday life of the ancients, if for no other reason than the critical role which man plays in its concoction. Crushed ripe grapes will ferment themselves into a wine of sorts, and yet fine wine is the result of man's knowledge and skill and labor in collaboration with nature. As wine making is an art, the successful wine maker is an artist. Some genuine geniuses, as was one Benedictine monk in the dawning of the 18th century. This true life tale of that monk's most memorable mishap is the rest of the story. It was generally known as the Garden of France, an eastern province famous for its vineyards. It was the home of the Abbey of Hautevillers. From the abbey, one could gaze out over the Marne Valley and the vineyards themselves. In 1670, a certain Benedictine monk was appointed cellarmaster for the abbey, but unlike his predecessors, he was not content merely to look after the wine. Oh no, his ambition was to combine the juices of the various grapes which grew in the vicinity, thereby to create the ultimate wine, a wine which would surpass in every aspect, color, taste, fragrance, the most celebrated wines of the day. Tirelessly, he experimented with one blend of grapes after another. Nothing satisfied him. One combination was too sweet, a second too tart, a third too bland, a fourth too rich, this one too dark in color, that one too similar to another, and years passed. Until nature herself, as though wearying of the monk's frustrating quest, nature herself stepped in. The monk was working on his project in the abbey cellar, and a bottle exploded. At first he jumped, and then, noticing what had happened, he glumly set about the added chore of cleaning up the mess. Apparently excess yeast from the grape skins had been trapped in the container. Attracted by the gentle aroma, he tasted the spilled wine, initially from a moist fingertip, subsequently from the portion left in the bottom of the broken bottle, and it said his exclamation could be heard throughout the abbey chambers. "I am drinking stars," he said. Unfortunately, he couldn't claim this exciting elixir as his invention, because indeed it had invented itself. And yet this Benedictine monk remained cellarmaster for nearly a half-century, lived to become famous as discoverer of the ultimate wine. 300 years later, the abbey is still standing, as is the statue of this monk in its courtyard. For you see the process he pioneered, the addition of yeast cells to fermenting wine, inspired by an exploding bottle, gave birth to a sparkling new facet of that established art. His discovery, the ultimate wine, champagne. And the little old winemaker's name, which is now and forever synonymous with excellence, Dom Perignon. And now you know the rest of the story. Now, สบายวันนี้เมื่อเข้าพรรษาวันแรกวันอาสาฬหบูชาเราก็เป็นผู้เป็นตั้งต้นใหม่ที่ว่ารักษาศีลวันนั้นเป็นวันแรกนะนี่เป็นศีลครั้งที่2ต่อมาแล้วก็จะเป็นที่3เดือนหนึ่งก็มี4ครั้งนะเดือนหนึ่งมี4ครั้งแล้วก็3เดือนเข้าพรรษา3เดือน4 32แปลว่าเราจะรักษาศีลประกอบคุณงามความดีรักษาศีล5เป็นพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทเป็นบริษัทของพุทธะเนี่ยให้ทานรักษาศีลภาวนาเนี่ยเราจะรักษาศีลในไตรมาส3เดือนทุกวันพระอย่างน้อยทุกวันพระ
ได้ก็ดีศรัทธาญาติโยมหรือผู้ที่มีอายุมากแล้วเว้นจากการงานไม่ได้ทำการทำงานมอบให้ลูกให้หลานแล้วควรจะหันเหเข้ามาทางด้านจิตใจควรจะประกอบคุณงามความดีควรจะปล่อยวางมือให้ลูกหลานเขาทำนั่นแหละมีแต่อะไรก็ขวางเขาไปหมดอันนี้ก็สู้กูก็ได้อันนั้นก็สู้กูก็ได้มาแล้วเขาปล่อยให้ทำจริงๆกูก็จะตายอีกเหมือนกันเนี่ยตายแล้วได้อะไรไปด้วยเนี่ยไม่เห็นได้อะไรเขาแย่งกันสมบัติของตัวเองก็นั่นน่ะอันนี้เราควรจะปล่อยควรจะวางให้เขาทำบ้างจากนั้นตัวเองก็หันเหเข้ามาศึกษาธรรมะหาศีลหาธรรมเข้าสู่จิตใจมันจึงจะถูกนะผู้สูงวัยทั้งหลายนะอย่างหลวงพ่อก็เหมือนกันนะถึงหลวงพ่อจะสร้างเจดีย์หลวงกระเดอะนะหลวงพ่อก็ไม่ได้ไปเฝ้าทั้งวี่ทั้งวันเมื่อไหร่หลวงพ่อก็ไม่ได้ไปเจ้ากี้เจ้าการแต่เมื่อเช้าฉันยังหันเสร็จบางวันกับว่างๆกันร่อมๆก็ไปดูไปดูผ่านนั้นผ่านนี่เลยมาแต่ตอนเย็นเอาไปดูร่มๆไปดูเจอส่วนเขาจะทำยังไงหลวงพ่อก็มีแต่แนะนำให้ทำอย่างนี้นั่นลูกหลานเนอะมีแต่แนวแต่นั้นแหละหลวงพ่อไม่ได้เป็นเจ้ากี้เจ้าการไม่ได้ขวางหน้าขวางหลังอันนี้ก็สู้กูบ่ได้อันนั้นก็สู้กูได้กูต้องขั้นงานเองกูต้องดูแลงานเองกูต้องจับงานเองหลวงพ่อไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะลูกหลานนะนี่แหละอันนี้กับพวกเราเหมือนกันนะเป็นฆราวาสญาติโยมทำการทำงานมามากมายถึงข่าวนี้ก็ควรจะปล่อยจะวางให้ลูกหลานวางหลักฐานทานลูกหลานคนใดเป็นที่น่าไว้ใจไม่ทะเลถลายไม่ถลำถแหลกเราเขาบอกไว้วางอย่างทำอันนี้ถ้าทำไม่ดีทำไม่ดีควรจะเปลี่ยนต้องอยู่ในสายตาของเรานั่นแหละกันเราก็ดูในสายตามันไปไม่ได้อะไรนี่ถ้าปล่อยไปก็เสียหายเราจะไม่ตายสมบัติหมดก่อนนะท่านปล่อยให้นี่ทำอีนี้ทำเพราะนั้นเราก็ต้องดูอีกในระดับหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้ขอเป็นเจ้ากี้เจ้าการอยู่ในสายตาของเราทั้งนั้นแหละอันนี้ก็นี่แหละนี่กันนี้ถึงข่าววันพระมาเอาข้าพเจ้าจะรักษาศีลข้าพเจ้าจะปฏิบัติธรรมอย่างวันนี้นะลูกหลานศรัทธาญาติโยมเพราะนั้นถึงยังไงก็หลวงพ่อเองจะขอบิณฑบาตจะขอร้องพวกเราทุกท่านนะเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นพุทธบริษัทของพุทธะพอมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นโวกเวกโวยวายทำท่าตัวเองเป็นพุทธะแต่ไม่เคยรักษาศีลแม้แต่ครั้งเดียวทำบุญทำทานสตางค์เดียวก็ไม่ให้หลุดนะแต่พอเขามีเรื่องอะไรขึ้นมาทำท่าตัวเป็นพุทธนะมันพุทธอะไรมันพุทธแต่ปากนะไม่ใช่พุทธปฏิบัตินะถ้าพุทธปฏิบัติต้องนี่แหละไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนารักษาศีลทุกวันพระเนี่ยนะอันนี้คือพุทธนะก่อนหลับก่อนนอนก็ไหว้พระสวดมนต์ทุกวันอันนี้ก็เลยคือพุทธนะยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะตอนนี้ไปหลวงพ่อจะเป็นผู้พานำสมาทานศีลนะวันนี้นะศีลวันที่สองนะวันแรกก็คือวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษานะแต่วันนี้เป็นศีลวันที่สองใน12 เดือนนะแต่ถ้ารักษาศีลวันนี้ก็ยังเหลืออยู่10 วันใช่ไหมล่ะ4-3-12นะสิวันพระมีอยู่12 วันใช่ไหมล่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิอเชกังรัตตินดิวังอุโปสถะสีรวเสนะสาธุกังรักขิตปานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภกสัมปทาสาธุสีเลนะนิปุติงยันติตัตมาสีลังวิโสทาเยสาธุเอาคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานอยู่ในความสงบ
มีอะไรหลวงพ่อจะพูดจะกล่าวประจำวันให้คณะศรัทธาญาติโยมได้ศึกษา วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 วันนี้เป็นวันแรม 8 ค่ำเดือน 8 ปีมะเสงพระในวัดของเรา 54 รูป แต่วันนี้ลงมาฉัน 36 งดฉัน 18 องค์วันนี้นะ แต่ทราบข่าวว่าวันที่ 20 นะลูกหลานจะมีคณะศรัทธาญาติโยมพวกคณะสงฆ์และคณะศรัทธาญาติโยมมาจากหลายๆวัดที่จะมากราบคารวะมุดน้ำดำหัวตามประเพณีของพระกรรมฐานแต่หลวงพ่อเองก็ในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาถ้าว่าเป็นไปได้นะหลวงพ่อเองก็อยากจะให้มาพร้อมๆกันนะไม่ให้มากระจิบกระจ้อยนะเพราะว่าหลวงพ่ออายุมากแล้วแต่หลวงปู่ทวีดงสีชมพูท่านบอกโอ้ยปีนี้เราไม่รับคารวะนั่นลูกหลานไม่ไหวแล้วมันยุ่งเหยิงวุ่นวายเหนื่อยนะอันนี้มันลักษณะอย่างนั้นนะลูกหลานนะพอหลวงพ่อเนี่ยอายุถึงขนาดนี้แล้วนะจะมารับลูกรับหลานทุกคู่ทุกคนทุกคณะที่เข้ามามันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับหลวงพ่อเหมือนกันเพราะนั้นถ้าว่าศรัทธาญาติโยมลูกหลานนัดกันเพราะเรามีเครื่องนัดหมายนัดแนะอยู่แล้วถามกันหัวหน้าแต่ละวัดอำเภอบ้านผืออำเภอท่าบ่ออำเภอเสียเชียงใหม่อำเภอเมืองอุดรหรืออำเภอนายูงน้ำโสมพร้อมกันเมื่อไหร่ก็เข้ามาวันนั้นนะแต่ไม่เข้ามาหลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรอีกเหมือนกันนะหลวงพ่อยินดีอโหสิกรรมให้กับลูกหลานทุกคนอยู่แล้วนะถ้าจะมาก็ให้มาพร้อมๆกันให้เป็นวันเดียวกันอันนั้นจะดีกว่าถ้าไม่มาก็ไม่ต้องมาก็ได้หลวงพ่อไม่ได้ถือสาหานับกับลูกหลานอะไรทั้งหมดนั่นแหละนะเพราะว่าในพรรษาเนี่ยกันนะเป็นการยุ่งเหยิงวุ่นวายพอสมควรหลวงพ่อเองก็อยากจะให้อยู่ในความสงบเงียบอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะถ้าหาว่ามาถ้าอยากจะมาก็ให้มานัดกันให้มาพร้อมๆกันเป็นวันเป็นเป็นนั้นไปเลยอย่าไปมากระล่อมกระแลมถ้าไม่มากระล่อมกระแลมหลวงพ่อออกมารับถ้าหลวงพ่อไม่ออกมารับลูกหลานก็ไม่พอใจหัวหน้ายิ้วคิ้วขมวดใช่ไหมล่ะถ้าหลวงพ่อออกมารับทุกคนหลวงพ่อไม่ไหวเหมือนกันนะลูกหลานนะอันนี้เราเก่าให้ลูกหลานได้ฟังอายุหลวงพ่อปู่นี่แล้วจะรับแขกรับคนมันไม่ไหวนะอย่างหลวงตามหาบัวว่านะแต่ทูเจ้ามาก็ใช่พอมาเสร็จแล้วขอหลวงพ่อพักผ่อนรักหลวงพ่อรักษาสุขภาพเดินด้วยได้นะเจ้าค้าครับผมผู้ใดมาขอหลวงพ่อรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมคนนี้ก็ขึ้นมาแล้วคนมาตายแล้วหลวงพ่อนั่งรับแขกรับคนลูกหลานก็อยากจะให้รักษาสุขภาพแต่ตัวเองมาจะทำยังไงล่ะเพราะนั้นลูกหลานทุกคนนะอันนี้หลวงพ่อพูดให้ฟังเป็นแนวให้ลูกหลานได้คิดหลวงพ่อไม่ได้พูดให้เสาศาลาฟังนะฟังให้พวกเราพุทธศาสนิกชนทุกหมู่ทุกเหล่านั้นและได้คิดนะลูกหลานนะอันนี้ก็เล่ากล่าวเรื่องกราบคารวะวันที่มันจะมาถึงนะอันนี้ก็ขอฝากไว้กับลูกหลานทุกคนในพรรษานี้ก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวไตรมาส3 เดือนให้พวกเราเข้มแข็งเข้มงวดกวดขันกับตนเองถึงใครจะเลวใครจะเลวจะชั่วยังไงก็ตามเป็นเรื่องของเขาคือเขาจะเป็นหมูหมากาไก่เป็นวัวเป็นควายเป็นช้างม้าอะไรก็เป็นของเขานะเราเป็นคนคือเราต้องเป็นคนให้คำว่าคนมันมีหลายระดับมีคนดีมีคนเลวเราจะเป็นคนประเภทไหนมันมีหลายระดับอีกเหมือนกันเราจะเป็นพระประเภทไหนเป็นพระที่ดีหรือเป็นพระที่เลวมันก็มีได้ทั้งนั้นนะลูกหลานไม่ใช่ว่าเกิดมาเป็นพระบวชมาเป็นพระก็จะเป็นพระที่ดีทุกองค์เป็นคนก็เป็นคนเกิดมาแล้วดีทุกคนถ้ามีดีทุกคนคงจะไม่มีคนเข้าคุกเข้าตารางใช่ไหมล่ะ
ไม่คงจะไม่มีคนสูงส่งเป็นรัฐมนตรีนายกก็คงจะไม่มีนะมันแแตกต่างกันอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยขนาดรถพวกเรารถแล้วก็ยังมียี่ห้อดียี่ห้อไม่ดียี่ห้อเดียวกันแต่ก็ยังมีดียังเกรด A เกรด B เกรด C อีกนั่นแหละมันโลกนั้นมันมีอยู่เป็นประจำโลกวัฏสงสารถ้าเราไม่รู้จักแยกแยะนะก็รถก็เหมือนกันนะคนก็เหมือนกันนะหมูหมากาไก่ก็เหมือนกันนะอันนั้นเป็นไม่ใช่โง่ธรรมดาเป็นวรมโง่ถ้าไม่รู้จักแยกแยะนะเพราะนั้นเราต้องรู้จักแยกแยะอันไหนเป็นยังไงอันไหนเป็นยังไงต้องใช้ปัญญาในโลกวัฏสงสารอันนี้นะอันนี้ก็ขอฝากไว้กับพวกเราพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทหลวงตามหาบัวเนี่ยขนาดอาหารอยู่ในสำรับกับข้าวอยู่ในจานอยู่ในจานของเราไม่ใช่ว่าเราจะหม่ำทั้งหมดต้องเลือกก้างกระดูกออกไปที่กินมันจะเป็นพิษเป็นภัยเราจะเลือกกินแต่ของที่ดีนะขนาดร้านทานอาหารเราก็ยังเลือกนะแต่สิ่งอย่างอื่นเราก็ต้องเลือกเหมือนกันต้องดูเหมือนกันนั่นน่ะแต่หลวงพ่อได้ยินทุกวันนี่ลูกหลานนะบางทีก็หัวจุดหัววัดหัวเฟียงพุทธศาสนาไม่ให้สร้างไม่แต่ให้สร้างใจอย่างเดียวก็ใช่ให้สร้างใจอย่างเดียวในหลักธรรมคำสอนก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่นกหนูปูปีกก็ยังมีบ้านมีเรือนมีที่พึ่งพาอาศัยแต่หลวงตามหาบัวท่านไม่ได้ไปหน้าเดียวนะลูกหลานนะไม่ได้ไปหน้าเดียวแต่ท่านบอกว่าวัดนะกรรมฐานนะอย่าไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะสร้างโบสถ์จะไปสร้างโบสถ์นะราคาเป็นหลาย10 ล้านนะพอสร้างเสร็จแล้วก็นะก็ไม่ได้บวชปีหนึ่งก็บวชเพียงครั้ง2 3 4 5 ครั้งแล้วก็มีแต่ปิดขังพระพุทธรูปขังพระพุทธรูปใหญ่ไว้ในนั้นยังก็มีแต่ขี้นกแก่ขี้ข้างคาวเต็มอยู่ในนั้นสร้างเพื่ออะไรเพื่อเสริมบารมีของตนเองมันบารมีขี้หมาอะไรมันเป็นสมบัติของคนอื่นในหลวงตาท่านพูดนะแต่ท่านก็บอกว่าถ้าว่าเราไม่ได้ไปหน้าเดียวนะถ้าว่าอยู่ในป่าดงพงไปสร้างนั้นมันไม่ถูกแต่อยู่ในบ้านในเมืองเราจะไปไม่มีการก่อสร้างเลยไม่มีทำอะไรเลยคนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาเข้ามาเมืองไทยเป็นเมืองนับถือพระพุทธศาสนาเข้ามาเมืองไทยมาเห็นแต่กระแทบมุงหญ้าอยู่ในป่าอยู่ในกลางกรุงในหลังวัดพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้นะมรมสมซออย่างนี้แหละพระก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นที่พอใจไหมเราเป็นที่พอใจเป็นที่พอเชิดหน้าชูตาเป็นที่พอใจถ้าพระของเราเป็นอย่างนี้วัดของเราเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมเลยอันนี้ก็ท่านก็ให้ความคิดเห็นของหลวงตามหาบัวควรจุดไหนที่ควรจะก่อสร้างจุดไหนที่ควรจะทำต้องใช้สติต้องใช้ปัญญาต้องใช้ความรอบคอบไม่ใช่ว่าจะไม่สร้างเลยเป็นไหมพอใจไหมพระพุทธศาสนามีแต่ให้สอนธรรมะใครจะไปรู้หรอธรรมะอยู่ด้านจิตใจอยู่ข้างนอกมันก็ต้องมีเป็นที่อวดแขกบ้านแขกเมืองนี่นับถือพุทธศาสนาก็ต้องมีหลวงพ่อเห็นด้วยนะคือสรุปแล้วคือไม่ไปหน้าเดียวแต่บางคนลูกหลานบางคนข้าไปกับไปหน้าเดียวอาดลาดไม่ได้มองหน้ามองหลังแบบไปแบบโง่ๆนะมันใช่นะต้องเราอยู่ในมวลมนุษย์เราต้องตรวจตราดูให้รอบคอบทุกสิ่งทุกอย่างอย่างทุกวันนี้ก็เหมือนกันที่ว่าพุทธพระทั้งหลายไม่ให้แตะต้องไม่ให้เกี่ยวข้องกับการเงินอย่างนี้เป็นต้นนะแต่หลวงพ่อมาพิจารณาดูแล้วก็ใช่ทำไม่ให้แตะต้องแต่หลวงตามหาบัวท่านก็พูดนะอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเพราะว่าเงินในหลักพระธรรมวินัยไม่มีเป็นครุพันธ์นะเงินสงฆ์ไม่มีนะท่านนะอินนะแต่แล้วก็ไม่ท่านก็ไม่ได้พูดออกไปนะมากมายแต่ว่ามันเป็นวัตถุอันหนึ่งในยุคนี้สมัยนี้ให้ความสำคัญเราก็ต้องให้ความสำคัญตามโลกสมมุติเขาเพราะนั้นแต่เราจะให้เป็นความสมมุติจริงๆจะไม่ให้แตะให้ต้องจะไม่ให้จับจ่ายใช่เลย
เราก็ต้องมีในพระวินัยก็มีอยู่แล้วนะสิกขาบทที่ 10ถ้าใครนำทรัพย์มาเพื่อเป็นค่าจีวรถามภิกษุว่าใครเป็นไวยาวัจกรใครเป็นโยมที่รักษาปัจจัยของท่านภิกษุก็เพิ่งแสดงคนวัดหรืออุบาสกคนนี้แหละเป็นคนดูแลปัจจัยเขาก็มอบหมายให้กับไวยาวัจกรถ้าไม่ได้มอบหมายให้พระนะแต่น้อยไวยาวัจกรเขาก็เป็นคนรับเป็นคนดูแลแต่เราต้องการแล้วก็สั่งให้จัดการตามนี้นะเขาก็จัดการให้พยาวัจกรเราก็เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจเป็นที่เป็นคนสุดเป็นคนที่เชื่อตรงสุดซื่อสัตย์สุจริตแต่ทุกวันนี้เขามอบเขาฝากไว้กับธนาคารนะธนาคารเป็นคนดูแลแต่กวิยาวัจกรเป็นผู้กำกับเราเป็นผลสั่งวิยาวัจกรผู้องค์กรกับเป็นคนดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้อันนี้ก็คือเป็นการจตุปัจจัยแต่ถ้าว่าไม่มีให้พระดูแลซะเลยมันก็ไม่ได้เหมือนกับเตะหมูเข้าปากหมาเห็นไหมทุกวันนี้เราไว้ใจไหมในชาติไทยของเราในคนในชาติไทยของเราเนี่ยเราไว้ใจไหมถ้าว่าไม่มีคอร์รัปชันในประเทศนะประเทศชาติไทยไม่มีคอร์รัปชันนะทุกระดับนะประเทศชาติไทยของเราคงก้าวกระโดดมากกว่านี้พูดได้เลยนะเพราะนั้นจะไม่มีแต่วงการสงฆ์นะมันมีทุกวงการที่คอร์รัปชันมันจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นแหละจะคุยเขียนแล้วขุดค้นขึ้นมาเอามาพูดหรือไม่พูดเท่านั้นแหละอันนี้กับหลวงพ่อพูดในฐานะที่เป็นพระหลวงปู่หลวงตาให้คณะศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเราได้คิดนะพูดให้ได้คิดนะไม่ใช่พูดให้ไปหน้าเดียวไม่ใช่วงการสงฆ์ก็ต้องดูแลพระสงฆ์เองถ้าพระสงฆ์บริสุทธิ์นักรู้จักการวางตัวรู้จักสุจริตหรือว่าซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ซื่อสัตย์สุจริตต่อศีลสมาธิปัญญาต่อหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามันไม่มีปัญหาศรัทธาญาติโยมอย่างคนในข้าราชการทุกหน่วยทุกหมู่ทุกเหล่าของเราก็เหมือนกันนะถ้าสุจริตต่อหน้าที่ถ้าใครเป็นผู้พิพากษาสุจริตต่อหน้าที่เป็นตำรวจทหารสุจริตต่อหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์สุจริตที่อบจข้าราชการทุกหน่วยทุกหมู่ทุกเหล่าสุจริตต่อหน้าที่มันไม่มีปัญหาหรอกอันที่มันไม่มีถ้ามีปัญหาเนี่ยมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาทั้งโคตรทั้งโกงทั้งต่อแหลหน้าต่อแหลหลังอันนั้นแหละที่มันมีปัญหานะแต่เนี่ยจะมาบริหารจัดการเกี่ยวกับพระเนี่ยหลวงพ่อพระของหลวงพ่อในวัดของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อไม่มีงบประมาณนะไม่มีงบประมาณแผ่นดินมาให้หลวงพ่อนะเงินงบประมาณส่วนกลางไม่เคยตกมาหลวงพ่อไม่เคยได้เลยนะแม้แต่บาทเดียววัดป่านาคำน้อยนะขนาดหลวงพ่อสร้างเจดีย์หลวงพ่อก็ยังไม่ได้ของงบประมาณมาใช้มีแต่เงินของพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมเข้ามาถวายฮะแต่หลวงพ่อเนี่ยได้ไม่เงินเดือนได้เขาถวายถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นเจ้าอาวาสนะเขาก็ให้มา1,800นะเจ้าอาวาสทุกวัดทั่วประเทศนะเข้า1,800แต่หลวงพ่อเนี่ยเป็นเจ้าคุณนะเจ้าคุณราชขนาดนี้เขาได้เขาให้6,000นะลูกหลานนะเงินเดือน6,000ถ้า6,000หลวงพ่อน้องพวกเรานั่งดูสิพระสงฆ์หลวงพ่อหนักขนาดนี้ศรัทธาญาติโยมหลวงพ่อเนี่ยมันกินปัจจัยของหลวงพ่อเกือบทั้งหมดมีศรัทธามาถวายก็จริงอยู่แต่หลวงพ่อต้องมีหลักใช่ไหมล่ะตอนนี้เงิน6,000 บาทตำน้ำพริกละลายหยอดตาพระก็ยังไม่แสบอีกต่างหากเพราะอะไรพอยังมีเงิน6,000ใช่ไหมเท่านั้นแหละอันนี้คือศรัทธาญาติโยมเข้ามาถวายพอถวายเข้ามาแล้วก็ต้องแจกสรรปันส่วนให้มาด้วยความเสน่หาให้มาด้วยความรักด้วยศรัทธาอันนี้แหละถ้าเข้ามาแล้วหลวงพ่อเป็นผู้บริหารจัดการมันก็เป็นธรรมใช่ไหมถ้าหลวงพ่อเบี้ยวไปเพื่อมาพ่อได้เงินมาแล้วไปโอนให้สีกากอบอย่างนี้มันยังไงมันก็เสียหายเลยใช่ไหมถ้าเอาหลวงพ่อมาให้กับคณะสงฆ์กับคณะศรัทธาญาติโยมอย่างนี้ถ้ามันมีมากควรจะแบ่งยังไงอย่างที่โรงพยาบาลนายูงโอ้ยหลวงพ่อโรงพยาบาลนายูงมีรถมาตั้งไซส์มาตั้ง45 ปีแล้วจะทำยังไงหลวงพ่อ
รถไปก็ไปตายครึ่งทางก็หลวงพ่อจะพอจะเมตตาช่วยได้ไหมหลวงพ่อเราช่วยสงเคราะห์ที่อื่นเราก็ยังช่วยได้นะแต่ช่วยสงเคราะห์อำเภอนายูงโรงพยาบาลนายูงถ้าหาลูกหลานของหลวงพ่อเนี่ยวิ่งไปโรงพยาบาลไปถึงครึ่งทางรถโรงพยาบาลตายตายเท่านั้นจะทำยังไงไปไม่ถึงแล้วก็คนในรถก็ตายอีกเลยเขาก็ตำหนิใครเลยโอ้ยหลวงพ่ออินเอ้ยขนาดให้ที่อื่นเนี่ยยังให้ได้น้อยสร้างเจดีย์ก็สร้างอะไรยังสร้างได้ จะให้กับโรงพยาบาลเขาเท่านั้นก็ไม่ได้นะหลวงพ่ออินเขาแค่ตั้งหนิหลวงพ่ออินอีกเลยหลวงพ่ออินก็ต้องใช่เราต้องได้คิดเขาขอมาเอาลูกหลานนะเอารับนะเนี่ยแต่หลวงพ่อก็กำลังสั่งรถอย่างละลูกหลานนะรถตู้คันหนึ่งนะจะให้กับโรงพยาบาลแต่ก็เจ้าของศรัทธาเขาก็มีศรัทธานะถ้าหลวงพ่อต้องพ่อจะทำให้กับโรงพยาบาลนะเอาคนละครึ่งกันก็แล้วกันนะหลวงพ่อหลวงพ่อว่าหลวงพ่อก็จะได้จ่ายประมาณ900,000นะลูกหลานนะเขาก็จะจ่ายประมาณ900,000เหมือนกันแปลว่ารถคันนี้ประมาณ1,800,000นะอันนี้เราเก่าให้ลูกหลานได้ฟังเพราะในความในใจของหลวงพ่อไม่ใช่ว่าได้มาแล้วหลวงพ่อจะหักคอจากเน็บกระเป๋าอย่างเดียวไม่ใช่นะแบ่งปันนะเฉลือเผื่อแผ่จุดไหนที่เป็นประโยชน์ก็ให้ไม่ใช่แต่นายูงอย่างเดียวที่อื่นๆหลวงพ่อก็ให้ถ้าหลวงพ่อไม่ให้ที่อื่นๆนะหลวงพ่อคงจะไม่ได้ด็อกเตอร์ทั้ง3 ใบยังได้เห็นเสื้อคุยหลวงพ่ออยู่ย่อยยับยางอยู่ในตู้เห็นมาแล้วหลวงพ่อได้เป็นด็อกเตอร์3 ใบก็เพราะอะไรเพราะการสงเคราะห์อนุเคราะห์ชุมชนและสังคมนะอันนี้ถ้าเราได้มาโดยเป็นธรรมแล้วก็มีการเจริญเผื่อแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนแต่เพราะนั้นเราจะเพ่งมองว่าวัดรวยอย่างเดียวมันไม่ได้นะวัดจนมันทำไมไม่พูดถึงแต่วัดสาขาของหลวงพ่อเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเนี่ยมาขออะไรจากหลวงพ่อก็ต้องได้ให้บางทีก็ไปให้สังกะสีบางห้องน้ำบางอะไรบางอย่างนี้แหละเราก็ต้องได้ให้เพราะวัดเป็นวัดสาขาเราจะไปคิดแต่วัดรวยอย่างเดียวไม่ได้นะถ้าเป็นวัดรวยเข้ามานะถ้าเป็นเงินงบประมาณแผ่นดินตกตุ้มลงมา5 ล้าน10 ล้านเราเอาเงินจำนวนนั้นใช้จ่ายไปโดยที่ไม่รายงานอันนั้นแปลว่าหลวงพ่อว่าไม่น่าจะถูกต้องรายงานทุกบาททุกสตางค์ก็เหมือนกับสถานีตำรวจของเรานายอำเภอของเราโรงพยาบาลนายจูงของเราอบตอบจเทศบาลนายจูงของเราเมื่อได้เงินลงมาแล้วตรงในเงินลงมาแล้วต้องรายงานเพื่ออะไรเพราะเป็นเงินงบประมาณแผ่นดินนะแต่ถ้าว่านายกอบตนายกนายกเทศบาลหรือตำรวจสถานีตำรวจนายอำเภอไปกรีดยางไปขายก๋วยเตี๋ยวไปขายกาแฟเงินจำนวนนั้นจะรายงานไหมเงินจำนวนนั้นที่ได้มานั้นจะรายงานไหมถ้าคิดแบบโง่ๆก็ต้องรายงานถ้าคิดแบบโง่ๆเขาหาด้วยกำลังของเขานะจะไปรายงานได้ยังไงเขาหาด้วยกำลังสติปัญญาของเขาถ้าเงินงบประมาณแผ่นดินมาต้องรายงานอันนั้นถูกต้องระหว่างเงินที่เขามาเช่าที่ดินวัดจ่ายค่าที่ดินวัดที่เงินธรณีสงฆ์ได้มาเท่าไหร่รายงานอันนั้นถูกต้องแต่ถ้าเงินด้วยมาให้มาโดยเสน่หาใช่ไหมทำบุญทำทานเห็นพระสงฆ์มากขอทำบุญทำทานปัจจัย4ค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมค่าไฟแต่ไม่ใช่ฟรีนะลูกหลานฟรีไฟเดือนหนึ่งไปหลายหมื่นบาทนะไฟนะแล้วก็น้ำอีกที่เราเปิดจอกเป็นน้ำบาดาลก็ต้องสูบด้วยไฟอีกเหมือนกันขึ้นไปส่งน้ำก็ส่งมาอีกเป็นค่าอีกเหมือนกันนะเพราะนั้นปีที่ไหนในโลกนี้พาไปหลวงพ่อไปอยู่ที่ว่ามีแต่สวรรค์เท่านั้นไปเสวยบุญใช่ไหมไม่ได้ใช้เงินไปอเมริกาอังกฤษได้ใช้เงินทางนั้นแหละลูกหลานอยู่ในโลกเนี่ยได้มันมีแต่มาอยู่วัดป่านาคำน้อยไม่ได้ใช้เงินอันนั้นมันโง่แล้วทำไมจะว่าโง่ก็ไม่ได้คิดตัวเองมาอยู่ถ้าท่านหลวงพ่อจะไปเรียกไอ้โยมเจ้ามาอยู่นี่เจ้าต้องเสียจ่ายค่าข้าววัดนะหลวงพ่อจะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงใช่ไหมล่ะหลวงพ่อก็มาอยู่ก็อายุไปแต่หลวงพ่อเป็นคนจ่ายค่าน้ำค่าไฟบังค่าอาหารเปิดเจ็บไข้ได้ป่วยไปเนาะเอารถไปส่งไป
ไปส่งโรงพยาบาลแล้วค่าหมอเท่าไหร่ค่านั้นเท่าไหร่สิ่งเหล่านี้ก็ต้องได้จ่ายนะนี่แหละหลวงพ่อว่าถ้าหากว่าพิจารณาดูตามเหตุและผลแล้วเนี่ยต้องคิดให้รอบคอบนะเรื่องเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยมันเป็นมาด้วยศรัทธาไม่ใช่ว่าเป็นวัดรวยทุกวัดแต่ว่าถ้าวัดใดก็ตามสมภารใดก็ตามเจ้าอาวาสใดก็ตาม ผู้ใหญ่ใดก็ตามไม่ซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่แต่นั้นตัวนั้นผิดนะไม่ซื่อสัตย์สุจริตแต่ว่าถ้าจะว่าให้รายงานเงินทุกบาททุกสตางค์อันนั้นหลวงพ่อไม่เห็นด้วยนะไม่เห็นด้วยเพราะอะไรแต่ไม่ใช่หลวงพ่อจะครอบงำการเงินนะไม่เพราะว่าถ้าหากว่าจะให้รายงานต้องมีกฎกติกาขึ้นมาออกมาเลยสำนักงานผู้ข้าราชการทุกหน่วยทุกหมู่ทุกเหล่าทุกคนต้องรายงานข้างกันเดือนทุกคนต้องรายงานบ้านหลังนี้ได้เงินมาจากไหนเดือนหนึ่งใช้เงินเท่าไหร่ค่าส่งลูกใช้เงินเท่าไหร่เงินที่ได้มาเนี่ยมันถูกต้องไหมต้องรายงานทุกคนถ้าทำงานกันได้หลวงพ่อยินดีวัดก็ต้องรายงานทุกบาททุกสตางค์อันนี้ไม่ใช่ว่าไปมาติกามาไปงานคนล้มคนตายมาคนละ5 บาท10 บาทก็มารายงานอย่างนั้นไปสวดมนต์ที่ไหนมาก็มารายงานอย่างนั้นใช่ไหมศรัทธาญาติโยมมาถวายข้อรอกแค่มาก็ต้องรายงานอย่างนั้นใช่ไหมมันก็ไม่น่าจะถูกเหมือนกันนะมันจุกจิกจู้จี้จนเกินไปใช่ไหมอันนี้เป็นหลวงพ่อว่านักกฎหมายทั้งหลายแหละต้องดูนะอันนี้หลวงพ่อพูดให้ทุกคนได้คิดนะไม่ใช่ว่าหลวงพ่อพูดแต่ในวัดของเราเนี่ยหลวงพ่อพูดไปอย่างมันดังไปทั่วโลกเหมือนกันแต่เมื่อเช้าเนี่ยญาติโยมมาจากไต้หวันหลวงพ่อเจ้าขาเนี่ยหนูไปอยู่ไต้หวันได้ฟังเทศหลวงพ่อทุกวันก็ได้หลวงพ่อพูดอยู่ในมันดังนะอันนี้ก็เหมือนกันนะเป็นหลวงพ่อพูดให้ฟังนะเป็นแนวความคิดของพุทธศาสนิกชนทุกหมู่ทุกเหล่าทุกระดับไม่ใช่ว่าเขาพูดเลยเขาหมาเห่าไม่ตองห้างหมาเห่าไม่ตองแห้งก็เห่าไปตามเขาโดยที่ไม่เห็นเหตุเห็นผลอะไรมันก็ไม่น่าจะถูกหลวงพ่อว่านะถ้าว่าเป็นเงินงบประมาณแผ่นดินหลวงพ่อจะรายงานนะถ้ารายงานให้ถี่ถ้วนนะจะเป็นเงินที่มาบริจาคเข้ามาแล้วมันเป็นเงินของศรัทธาญาติโยมเข้ามาให้ด้วยความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยความรักเคารพนับถือเลื่อมใสอันนั้นเราก็ต้องเราหลวงพ่อเองต้องสุจริตนะสุจริตในหน้าที่นะควรจะใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์ต่อหน้าที่นะอันนี้หลวงพ่อเนี่ยพูดทางนี้ทางนั้นที่ฟังหลวงพ่อก็ยินดีถ้าว่าศรัทธาญาติโยมลูกหลานพอหลวงพ่อเนี่ยเวลาจะทำอะไรหลวงพ่อก็บอกให้พระเนรในวัดของหลวงพ่อจะไม่ประกาศแต่นานๆกันถ้ามีความจำเป็นก็ประกาศอย่างที่ว่านะแต่หลวงพ่อจะทำอะไรหลวงพ่อก็บอกให้พระได้ทราบนะเงินกฐินผ้าป่าของเราจะสงเคราะห์อย่างนี้นะพาลูกหลานให้รับทราบร่วมกันนะจะได้ก็ลงจดเป็นข้อความเอาไว้นะเป็นบันทึกเอาไว้นะเพื่อเป็นประวัติของวัดนะสิ่งเหล่านี้หลวงพ่อก็ได้ทำไว้นะลูกหลานนะนี่แหละเราอยู่ในที่สาธารณะนะตลอดถึงศรัทธาญาติโยมผู้ที่มาถวายปัจจัยถวายวัดหลวงพ่อก็ยังบอกไว้อีกเลยศรัทธาญาติโยมถ้าเป็นไปได้ให้ถ่ายเอกสารไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะ ถ้ามีการตรวจสอบก็จะได้รู้ว่าจตุปัจจัยได้มายังไงใครเป็นคนถวายบ้างหลวงพ่อบอกถึงขนาดนั้นอีกนะลูกหลานนะหลวงพ่อไม่ใช่ธรรมดานะหลวงพ่อสุเจ้าเนี่ยนะก็ว่าหลวงพ่อละเอียดก็ว่ากันนะ อันนี้เราก็ให้คณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานในฝั่งเขาเดี๋ยวนี้มันหนาหูเหลือเกินเลยช่วงนี้นะมันหนาหูเลยหลวงพ่อก็ได้พูดให้กล่าวให้ฟังสรุปแล้วก็คือมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่นั่นแหละจุดนั้นมันดี ถ้าว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่นะจะกฎหมายอะไรก็กฎหมายเถอะนะมันไม่ติดทางนั้นนะ
มันมันมันไม่อยู่กระล่องกระลอยทั้งนั้นนะเละเทะทั้งนั้นนะหลวงพ่อว่านะ วันนี้เป็นวันพระหลวงพ่อก็พูดออกนอกลู่นอกทางซะหน่อยลูกหลานเป็นแนวความคิดในศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ เอาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรในที่นี้เนอะสัพพะโรคาวิเนมุตโตสัพพะสันตาปาวะ สิโตสัพพะเวรามาติกันโตนิพมุตโตจาตุวังภาวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพติยาสนะกะทาปุตตะจิตวามารังสวาคันจัตุสัจจังสัพพังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆคนช่วงนี้เราเริ่มเข้าพรรษาแล้วก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ทบทวนการปฏิบัติของเราแล้วก็ตั้งใจฝึกฝนอบรมจิตใจของเราโดยศีลโดยธรรมสม่ำเสมอตลอด3 เดือนมีหลายคนก็ช่วงนี้ก็วิตกกังวลในลักษณะว่าพุทธศาสนาเสื่อมหรือเปล่าแต่พุทธศาสนาไม่ได้เสื่อมเพราะพุทธศาสนาเป็นแนวทางปฏิบัติเป็นคำสอนที่ออกจากหัวใจอันบริสุทธิ์ของพระพุทธองค์และก็ไม่เปลี่ยนตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาถึงปัจจุบันนี้แนวทางปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ก็ยังมีเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรที่เปลี่ยนแปลงขึ้นลงก็คือใจคนที่ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าพระพุทธองค์ก็แยกระหว่างผู้ที่เป็นพระอริยเจ้าจากพระโสดาบันบุคคลขึ้นไปกับผู้ที่เป็นปุถุชนทั่วไปผู้ที่เป็นปุถุชนยังมีกิเลสหนาจิตใจยังตกต่ำได้เสื่อมได้ศรัทธาในพระพุทธธรรมประสงค์เสื่อมถอยได้หายได้เลยถึงปุถุชนทำความดีแต่ความดีอย่างนั้นยังไม่แน่ยังไม่นอนเพราะว่ามันเสื่อมได้แต่พระอริยเจ้าความดีของท่านไม่เสื่อมถ้าเป็นระดับพระโสดาบันบุคคลท่านก็มีศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธธรรมประสงค์ในแนวทางปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์จิตใจท่านไม่เสื่อมถึงยังมีกิเลสเหลืออยู่บ้าง
แต่กิเลสของท่านก็ถือว่าบางมากแล้วพระอริยเจ้าระดับพระโสดาบันตายไปก็ไม่ตกนรกไม่เกิดในภพภูมิที่ดำที่เป็นความทุกข์ท่านก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์บ้างบนสวรรค์บนพรหมโลกบ้างศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่เสื่อมจนกระทั่งท่านได้ปฏิบัติเข้าถึงสภาวะความว่างของพระนิพพานแม้ในพระโสดาบันบุคคลก็ยังรู้จักสภาวะพระนิพพานบ้างในขณะที่ในบรรลุมรรคผลโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลท่านก็ได้สัมผัสกับความว่างของนิพพานท่านก็เลยหายสงสัยแต่ท่านก็รู้กายนี้เป็นของไม่เที่ยงต้องมีความตายในที่สุดท่านไม่สงสัยเรื่องนี้ไม่หลงเรื่องนี้ท่านก็รู้ทุกวันทุกเวลาว่ากายนี้มันไม่เที่ยงแล้วสิ่งที่ไม่เที่ยงก็ไม่ใช่ของเราเราไม่มีเจ้าของเราไม่ได้อยู่ในกายนี้กายนี้ไม่ได้อยู่ในเราไม่ได้เป็นของเราอันนี้ท่านก็มีปัญญาเห็นชัดท่านก็เลยรักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มากผู้รู้พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกที่นำเราออกจากความทุกข์เป็นผู้มีปัญญาแท้จริงก็เลยมีแต่กตัญญูกตเวทีต่อพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยเจ้าเนี่ยแนะนำแนวทางปฏิบัติลูกศิษย์ก็รักและก็ศรัทธาและก็มีความรู้สึกกตัญญูกตเวทีเพราะเป็นผู้บอกทางนอกจากนั้นพระโสดาบันผู้มีศรัทธาตั้งมั่นแล้วมีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบท่านก็รู้ว่าบุญกุศลคืออะไรบาปอกุศลคืออะไรแยกได้ศีลและธรรมท่านก็ตั้งมั่นแล้วอยู่ในศีลห้าเจตนาที่จะฆ่าสัตว์ลักขโมยประพฤติผิดในกามโกหกดื่มสุราเป็นต้นท่านไม่มีแล้วศีลห้าท่านไม่ต้องสมทานเพราะมีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วอยู่ในใจเป็นธรรมชาติเพราะท่านละอกุศลบางส่วนแล้วมิจฉาทิฏฐิก็ละแล้วเหมือนกัน ก็เลยเราไม่ต้องห่วงท่านใจท่านดีแล้วเหลือแต่เวลาปฏิบัติจนกระทั่งท่านถึงพระนิพพานแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือปุถุชนพระสงฆ์ก็ยังเป็นปุถุชนได้สัพพะยังเป็นสมุติสงฆ์เราบวชมาเป็นพระเราก็โกนหัวรับผ้าเหลืองสมทานจะรักษาพระวินัยแต่ว่ากิเลสยังมีถ้ายังเป็นปุถุชนกิเลสมันยังหลอกใจเราได้เสมอกิเลสคืออะไรก็คือความโลภความโกรธความหลงมันกำลังเล่นงานอยู่ทุกวันคฤหัสถ์ก็เหมือนกันไม่ต้องสงสัยคฤหัสถ์ที่ยังเป็นปุถุชนซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังเป็นอยู่ก็ใจก็ขึ้นลงตามกระแสกิเลสบางทีก็ชนะกิเลสบางทีก็แพ้ก็เรามีความรู้สึกไม่ค่อยสม่ำเสมอบางทีก็สุขบางทีก็ทุกข์กลับไปกลับมาแกว่งไปแกว่งมาใจก็เหมือนใบไม้อยู่บนต้นไม้
ลมพัดมันก็ไปคนละทิศคนละทางไม่แน่นอนเพราะกิเลสยังมีอำนาจครอบงำจิตใจเข้ามาอยู่ในใจบางทีอยู่นานด้วยทุกนานทุกบ่อยเลยทุกคนที่มีบุญมีศรัทธาแล้วในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ต้องตั้งใจปฏิบัติเพราะว่าจิตใจเรายังไม่พ้นจากกิเลสยังไม่ได้พ้นจากความทุกข์ยังไม่ปลอดภัยทุกวันนี้ส่วนใหญ่เราก็จะมุ่งดูออกไปทั่วโลกว่าโอ้โลกเรามันร้อนมันไม่ปลอดภัยอันตรายมีปัญหาตรงนี้ปัญหาตรงนั้นแต่ไม่มีใครดูปัญหาที่แท้จริงอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใจของแต่ละคนอยู่ที่กิเลสที่อยู่ในใจความไม่ปลอดภัยหรือความอันตรายก็อยู่ในนี้สิ่งที่อันตรายที่สุดต่อเราก็ไม่ใช่ศัตรูภายนอกก็คือศัตรูภายในที่เรายังมองไม่เห็นศัตรูที่น่ากลัวก็คือศัตรูที่ไม่รู้จักแต่มันอยู่กับเราทุกวันโลภโกรธหลงอยู่กับเราทุกวันพร้อมที่จะเกิดทำลายความสุขสบายของเราพร้อมที่จะพาเราสร้างกรรมเวรกรรมทุกวันบางทีมันเกิดเร็วด้วยถ้าเหตุปัจจัยพร้อมแล้วก็ใจประมาทใจขาดสติปัญญาใจหลงสร้างโทษได้ทันทีเลยเร็วกว่าขีปนาวุธทั้งหลายที่โลกใช้กันทุกวันนี้กิเลสมันเร็วกว่านั้นมันมีอำนาจมากกว่านั้นขีปนาวุธบางทีเราก็หลบได้กายก็หลบได้แต่ว่ากิเลสในใจถึงเราก็หลบสิ่งภายนอกภายในเราก็หลบไม่ได้มันเกิดมันก็ต้องนำความทุกข์มาให้แน่นอนแต่มันเกิดเร็วก็เลยแปลกที่ชาวโลกถึงจะมีสติปัญญาดีมีความเจริญมีการศึกษามีทุกสิ่งทุกอย่างเรายังหลงลืมตัวเองใจตัวเองตัวนี้สำคัญไม่ได้ดูกิเลสมันเกิดยังไงวิธีละมันต้องทำยังไงไม่ได้ดูก็เลยชาวโลกยังมีความทุกข์สม่ำเสมอจิตใจขึ้นลงเดบุญเรามีบุญคือเราได้พบกับพระพุทธศาสนาก็มีโอกาสที่จะฟังธรรมรับฟังโอวาทจากพุทธองค์ในสมัยนี้เราก็ยังมีพระไตรปิฎกเป็นที่พึ่งและก็มีครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแนะนำแนวทางปฏิบัติอันนี้คือบุญของเราถ้าเรามีศรัทธาแล้วเราก็ต้องพยายามสร้างนิสัยที่ไม่ประมาทเราก็ต้องสร้างนิสัยที่จะศึกษาและปฏิบัติธรรมทุกวันถึงเรามีภารกิจทางโลกบ้างมีครอบครัวมีงานมีสิ่งที่ต้องทำเราต้องพยายามทำด้วยการอารมณ์ปฏิบัติธรรมรักษาศีลไปด้วยประกอบสัมมาอาชีพไปด้วยเจริญทุกวันอยู่ในมรรคมีองค์แบบประการเท่าที่จะเจริญได้ทำอะไรก็ทำด้วยสติแม้ในสมาธิก็ยังเกิดได้ถ้าเรามีความตั้งใจสูงศีลดีความตั้งใจดีไม่ได้ผู้ที่ยังรับผิดชอบทางโลกยังต้องทำกิจกรรมทางโลกก็ยังเจริญสติจนเป็นจิตใจเป็นสมาธิได้และสมาธิจะเป็นเหตุให้เราได้สัมผัสรสชาติของธรรมะที่ลึกซึ้งเพราะว่าเวลาจิตใจเป็นสมาธิขึ้นมาจากการฝึกฝนอบรมกรรมฐานของเราพ้นจากนิวรณ์แล้ว
จิตใจก็จะสัมผัสกับความสุขภายใน ที่จะเกิดความอิ่มความพอใจ ยิ่งกว่าการรับประทานอาหารที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มรับประทานอาหารที่เป็นธรรมะศีลธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมยิ่งทำให้จิตใจสงบนานเกิดความพอใจสบายใจเกิดความมั่นคงเกิดหลักอยู่ในใจนี่เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามทำทุกวันทุกคนเพราะถ้าเราไม่มุ่งตรงนี้กิเลสมันก็จะยังมาเล่นงานกับเราทุกวันได้ในช่วงที่เราฝึกสติจนกระทั่งจิตมีความสงบถึงจะเป็นความสงบชั่วคราวชั่วครู่ในขณะนั้นความจริงก็ปรากฏว่าจิตใจอันนี้แยกจากกิเลสได้ในขณะที่เกิดความสุขสงบของจิตที่สงบจากกรรมฐานเราเห็นชัดกิเลสมันไม่แน่นอนมันก็เสื่อมหายไปได้ด้วยในวันธรรมดาจะมีความรู้สึกกิเลสพวกนี้สู้ยากเหมือนกันบางทีเราหมดกำลังใจท้อแท้ใจเราจะรู้สึกใจนี่ฝึกยากจะทำให้มันมีสติให้จิตใจนี่ละอารมณ์โลภโกรธหลงได้มันยากเกินไปหลายคนจะพูดอย่างนี้นิพพานมันยากเกินไปการฝึกสมาธิภาวนามันยากเกินไปแม้แต่ศีลห้าก็ทำยากเหมือนกันเขาก็พูดอย่างนี้ทำลายกำลังใจตัวเองตั้งแต่แรกเลยก็เลยไม่อยากทำไม่อยากสู้แต่คนที่ฉลาดนะมีปัญญาก็รู้อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นที่เกิดจากความสงสัยที่เรายังไม่รู้แนวทางปฏิบัติแล้วยังกลัวความเหน็ดเหนื่อยความลำบากในการปฏิบัติกลัวกิเลสพูดง่ายๆแต่เราต้องสร้างความกล้าหาญด้วยการปฏิบัติความกล้าหาญในการปฏิบัติเกิดจากไหนเกิดจากการตั้งจิตอธิษฐานเราจะเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์เอาพระพุทธพระธรรมประสงค์เป็นที่พึ่งและอธิษฐานสมทานศีลอธิษฐานเราก็จะภาวนาเราจะฝึกจิตพยายามรู้ทันจิตใจตัวนี้แล้วก็ละกิเลสให้ได้มันจะเร็วจะช้าไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปคิดถึงเวลาแต่แค่ให้มีสัมมาทิฏฐิตรงนี้ว่าความสุขสูงสุดคือความสุขของนิพพานจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราก็คือแนวทางปฏิบัติเพื่อพระนิพพานถ้าเราเข้าใจจุดนี้แล้วถึงเรายังมีความไม่สงบไม่สบายเกิดขึ้นที่ใจยังมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตของเราก็ไม่เป็นไรเรามีศรัทธาในพระพุทธเจ้าแล้วเรามีแนวทางปฏิบัติเราจะปฏิบัติไปเจอปัญหาเจออุปสรรคก็ไม่เป็นไรเราจะใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าแก้ไขอุปสรรคทุกครั้งแล้วก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านก็ให้เราพยายามฝึกปฏิบัติให้ศีลของเราตั้งมั่นทุกวันจนกระทั่งเราไม่ต้องคิดมากเรื่องศีลมันเป็นเรื่องธรรมดาเราจะรักษาศีลห้าศีลแปดหรือพระวินัยจงเป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องคิดมากเพราะเรายอมใจปฏิบัติตามศีลธรรมระบบศีลธรรมที่พระพุทธเจ้าอธิบายไว้สอนไว้ในเบื้องแรกใจยังไม่ยอมเราก็ต้องฝืนความรู้สึกที่อยากจะทำลายคนอื่นบ้างด้วยความโลภโกรธหลงหรือทำลายตัวเอง
แต่ปฏิบัติไปปฏิบัติมาความชินจะเกิดขึ้นในการรักษาศีลธรรมเราจะชินเราจะอาจจะสัมผัสความสุขที่เกิดจากศีลธรรมจนกระทั่งไม่สงสัยรู้นี่เป็นแนวทางดำเนินชีวิตที่จะนำเราไปสู่ความสุขความสงบที่แท้จริงไม่มีโทษเราสัมผัสด้วยการกระทำของเราเองการเห็นเองรู้เองนอกจากนั้นถ้าเรามาฝึกปฏิบัติสมาธิภาวนาเราจะเห็นชัดศีลธรรมทำให้จิตใจสงบระดับหนึ่งยังมีกิเลสอยู่แต่จะมีความรู้สึกดีอยู่ด้วยแล้วเวลาเรามาปฏิบัติสมาธิภาวนาใจจะไม่ค่อยฟุ้งซ่านมากไม่สงสัยมากไม่กังวลใจมากเพราะศีลธรรมเราได้ฝึกแล้วเป็นพื้นฐานฝึกไปเรื่อยๆฝึกสติในการรักษาศีลฝึกปัญญาในการพิจารณาการกระทำของตนสองอย่างนี้สติกับปัญญาเป็นเพื่อนกันเป็นคุณธรรมที่จะช่วยให้สมาธิเกิดตามลำดับต้องมีความเพียรพยายามแน่นอนแต่ถ้าศีลดีสติปัญญาของเราใช้ในชีวิตประจำวันพยายามรักษาจิตใจเวลาเรามาเจริญกรรมฐานพยายามฝึกให้มีสมาธิเกิดขึ้นในใจมันจะง่ายขึ้นตามลำดับแต่เราต้องมีความตั้งใจความตั้งใจเกิดจากการมีศรัทธาในพระพุทธธรรมประสงค์แล้วเราเสียสละยอมทำตามเรามีครูบาอาจารย์เราก็ยอมทำตามคำสอนของท่านด้วยถ้าเราทำอย่างนี้ได้ไปเรื่อยๆจิตใจของเราก็จะค่อยๆรู้ขึ้นค่อยๆแยกระหว่างบุญกับบาปกุศลอกุศลก็แยกได้นี่คือปัญญากุศลเราจะรักษาไว้บาปอกุศลเราก็จะค่อยๆละทิ้งออกจากใจไปเรื่อยๆในขั้นแรกเราก็ละอกุศลหยาบๆต่อมาก็อกุศลละเอียดต่อมาก็แม้แต่กุศลเราก็จะระวังไม่ให้ติดดีทำความดีอยู่แต่มันไม่ให้ติดดีเพราะแม้แต่ศีลเราก็ติดได้เพราะเรายังมีความรู้สึกตัวตนอยู่ที่ยึดกายใจนี้เป็นเราเป็นของเรายังมีความรู้สึกตัวตนบางทีก็มองคนอื่นก็มองว่าเราดีกว่าเขาไปติดตีอีกบางทีนั่งสมาธิก็เหมือนกันเราสงบเย็นในระดับหนึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีแต่เราก็ไปติดว่าอันนี้เป็นเราเป็นของเราดีกว่าเขาสงบกว่าเขาในที่สุดทุกอย่างก็ลายไปสู่ปัญญาถ้าเราตั้งใจฝึกเพื่อจะเกิดความรู้เห็นตามความเป็นจริงเราต้องค่อยๆพิจารณาสิ่งที่เราทำไม่ได้สมาธิภาวนาเราก็ต้องพิจารณาเรายึดติดตรงไหนเช่นยึดติดกับความสุขความสงบที่เกิดจากการนั่งสมาธิพอความสุขความสงบหายก็ทุกข์เหมือนของดีของเราหายไปก็ทุกข์ท่านก็เลยให้เกิดปัญญาท่านก็ให้พิจารณามันไม่เที่ยงความสงบใจก็ไม่เที่ยงท่านก็เลยให้เราปฏิบัติแบบสม่ำเสมอสงบเราก็ปฏิบัติไปไม่สงบเราก็ยังปฏิบัติไปไม่ให้มีเป็น excuse ในใจว่าวันนี้ไม่สงบวันนี้เราจะทำบาป ซึ่งก็มีเนาะเป็น excuse วันนี้เรารู้สึกไม่สงบเหนื่อยเพลียท้อแท้ใจก็เลยไปว่าเขาบ้างทำลายเขาบ้างขี้เกียจบ้าง
ทำสิ่งที่อาจจะเป็นบาปอกุศลบ้างท่านบอกก็พยายามอดทนในช่วงที่กำลังกายอ่อนจิตใจอ่อนเราก็อดทนอย่างน้อยเราก็ไม่ให้ศีลของเราด่างพร้อยเราจะรักษาศีลแม้ในยามที่เราทุกข์ลำบากหรือเหน็ดเหนื่อยเราก็ยังรักษาศีลให้ได้เหมือนพระอริยเจ้าท่านก็ไม่ได้ออกจากศีลเลยนะป่วยหรือมีคนมาทำลายว่าสร้างปัญหาท่านก็ไม่ทิ้งศีลของท่านไม่ตอบด้วยอารมณ์โกรธท่านก็ไม่พูดทำลายเขาท่านจะรักษาศีลเป็นหลักรักศีลมากกว่าทุกอย่างนี่เป็นพื้นฐานเราก็รักษาศีลแล้วก็อดทนแล้วก็พิจารณาใช้ปัญญาจนกระทั่งจิตใจดีขึ้นอีกกลับมาสู่สภาพรู้สึกดีมีความสุขความสบายแล้วก็ปฏิบัติต่อท่านก็เลยให้เราปฏิบัติสม่ำเสมอสงบก็ทำไม่สงบก็ยังทำเจอสิ่งที่ดีก็ทำเจอสิ่งสภาวะที่ไม่ดีก็ยังทำอยู่เตรียมพร้อมบางครั้งวิบากกรรมเข้ามาในชีวิตสุขภาพร่างกายก็เสื่อมปัญหากับคนอื่นเกิดขึ้นปัญหาในสังคมก็เกิดขึ้นมีอุปสรรคเป็นธรรมดาแต่อย่าไปทิ้งการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาก็เป็นแนวทางพ้นทุกข์เราก็เลยต้องยึดอันนี้ไว้ในใจถึงเจอบางครั้งเจอปัญหาร้ายแรงก็ได้ปัญหากับคนอื่นปัญหางานปัญหาสารพัดถ้าเรายึดหลักศีลสมาธิปัญญาอันนี้ใจของพระอริยเจ้าจะเป็นอย่างนี้ท่านไม่ทิ้งท่านจะอดทนแล้วก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆรักษาศรัทธาไปเรื่อยๆศรัทธาในพระพุทธเจ้านึกถึงทุกวันโดยอารมณ์กตัญญูกตเวทีด้วยอารมณ์ศรัทธาเคารพในพระธรรมด้วยเคารพในพระอริยสงฆ์ด้วยเคารพในข้อปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ด้วยถ้าเราอยากจะฝึกจิตใจนี้ให้ละกิเลสต่างๆเราก็ต้องเคารพในวิธีการปฏิบัติต้องเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าคุ้มไม่ได้เป็นการเสียเวลาไม่ได้เป็นการทำลายตัวเองหรือความสุขของตัวเองถึงบางครั้งเราปฏิบัติไปก็เจอความทุกข์อยู่เหน็ดเหนื่อยกายก็เจ็บขาเจ็บนั่งสมาธิเดินจงกรมก็เหนื่อยทำความดีก็เหน็ดเหนื่อยก็ธรรมดาแต่ว่าเราไม่ทิ้งพอเราเคารพในข้อวัดปฏิบัติมรรคผลมักมีองค์8ประการเราเห็นว่าอันนี้เป็นทางเจริญของเราก็ไม่ทิ้งเราจะรักษาไว้ไปเรื่อยๆทางโลกไปคนละทางโลกก็ไปสู่ความเกิดแก่เจ็บตายอีกไปสู่ความทุกข์อีกแม้แต่เจริญทางโลกด้วยทรัพย์สมบัติชื่อเสียงความสุขต่างๆมันก็เสื่อมไม่แน่นอนแต่ทางธรรมไม่เสื่อมยิ่งทำยิ่งเข้มข้นยิ่งดีเพราะฉะนั้นพรรษานี้ให้ญาติโยมทุกคนตั้งใจถือศีล5 ศีล 8ตั้งใจหาเวลาสวดมนต์ฟังธรรมเจริญสมาธิภาวนาให้ทำสม่ำเสมอเป็นโอกาสดียิ่งของเราที่จะฝึกจิตใจของเราให้สัมผัสกับ
อารมณ์เย็นของสติของสมาธิของปัญญาอารมณ์เย็นแล้วก็อารมณ์ที่เห็นความจริงชัดเจนว่าอากายนี้มันเป็นของไม่เที่ยงมันทุกข์มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงค่อยๆละอุปทานในกายนี้ในความคิดเห็นผิดว่ากายนี้ก็เป็นเราเป็นของเราทรัพย์สมบัติก็เหมือนกันเรามีทรัพย์สมบัติก็อย่าไปหลงทรัพย์สมบัติบ้านช่องเงินทองไม่ได้บุคคลที่เรารักสุดท้ายก็ไม่ใช่ของเราเราห้ามไม่ให้เข้าตายได้ไหมไม่ได้เงินทองเราห้ามไม่ให้มันหายไปได้ไหมไม่ได้เวลาเราตายจากโลกนี้เราเอาอะไรไปเราก็เอาแต่ใจนี้แต่เต็มด้วยบุญก็มีความสุขก็มีความหวังที่จะไปเกิดในภพภูมิที่ดีหรือยิ่งกว่านั้นเราก็ยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์ปล่อยวางทุกอย่างก็บรรลุธรรมเลยแต่ถ้าใจเราก็ประมาทไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ทำความดีถึงเวลาจะตายก็เอาแต่ความไม่ดีความประมาทใหม่ไปเป็นสมบัติของเรามันจะนำเราไปสู่ความทุกข์อีกอันนี้เราไม่ต้องรอวันสุดท้ายของชีวิตที่จะพิสูจน์เราดูทุกวันได้แต่ละวันเวลาผ่านไปจิตของเราเกิดดับทั้งวัน If a man took testosterone therapy for 30 days, here is exactly how. We're here today at a local Buddhist temple in Tucson. It's called Wat Buddha Metta, and it's their 2-year anniversary, so let's go check it out. Wat Buddha Metta was founded in 2010 by Arjan Saryan. He wanted to create an environment to teach Vipassana, or mindful meditation, and spread the ways of Theravada Buddhism throughout the Tucson community. Wat Buddha Metta can be considered Asian evangelism because Ajahn wanted to spread Theravada Buddhism in America. We talked to Ajahn about his experiences as a monk and building the temple in Tucson. I moved here in 2000, about 12 years ago, and I used to live at another temple out of town. But with my intention that I come here to bring Buddhism to the local community of Tucson. Even first, we came here to serve Thai Buddhist community here in Tucson. But our community expand to the community of Tucson, American community. I mean, both Buddhist and non-Buddhist. So we would like to have the community and the temple that close to town and close to people and easy for many people to access to the temple. So we decided in 2009 that we bought the property here, center in Tucson. First, I came here with loving kindness to my community here first, for Thai community here. Because we request the monk to come here and serve them and help them for spiritual journey, and I come to serve them first. And then I think Buddhism is a good thing, and it should not limit just only for Thai or Asian people. I think it's good that we expand to American community. I think the most attractive aspect of Buddhism for Westerner or for American is meditation, and the way and Buddhism approach is you don't have to believe in the Buddha,
But if you have the will that you want to change, you think that you want to improve, you want to learn something new, open to something new, Buddhism is open to that. That you can try to meditate. This firm was founded by my brother Daniel. And what that operating system functions in a smartphone is operate between input and output. Once input comes to the system, DOS operate and think what to do about that thing. And in our life, there is the same operating system functions in every time to react to the things that come to our ears, our eyes, our nose, our mind, our body. For example, when we hear the alarm clock rings in the morning, what happened to our life? We have at least two choices. The first one is to wake up and get up and be ready for the new day. And the second choice is to close the alarm clock and continue sleeping. If we look at this phenomena slowly, carefully, we will see the operating system inside. How do we react with this calming sound, calming input to our real life? If we use the operating system that comes with our instinct, that is called kilesa. Kilesa will make decision depends on the feeling happy or unhappy. The kilesa will make decision to follow what we like. For example, when the alarm clock rings and we feel that sleeping or continue sleeping is more happy, is happier than wake up, kilesa will tell us to continue sleeping. But on the other side, another operating system in our life is panya. Panya will make decision depends on the reason. What is better? What is the thing that will give good results to both ourselves and others? Panya will tell us that we shall wake up and spend a new day to do better things. The problem is who will win this fighting, kilesa or panya? It looks like when we see a cartoon, there is a devil and angel on shoulders and tell us different things, and we can choose which one we will believe. At the time when the alarm clock rings, the devil tell us to continue sleep, and the angel tell us to wake up. We have a chance to choose. When we go to a shop and they will tell us to buy something which is luxurious, which is very expensive, and we like it. And panya or angel tell us not to do so and think about the value, the real value of it. This is the phenomena that happens all the time in our real life. And the problem is, do we have a chance to choose? If we do not be mindful, we will follow the devil all the time. When we make decision what to eat, devil will tell us to eat what is delicious. Angel will tell us to eat what is nutritious and good for life. For example, a boy who have never educated, when a boy will make decision what to eat, the angel or kilesa will take control and tell a boy to eat the delicious food, the sweet one, and don't care about
the nutrition or the value of that food. On the other hand, angel or panja will tell a boy when they grow up and they know what is good, what is bad. Angel tell a boy to choose the food which is nutritious and good for life. One important point is a trick because angel will choose the choice which is good for life and happy in long term. But devil will choose the choice that provide happiness in short term. The differences are people prefer short term happiness because it gives instant feeling. When you choose sweet food, although it's not nutritious, it's not healthy, but it gives us the good feeling, the sweet, the deliciousness at the moment that we eat it. We get the happiness immediately and we like it. So most of the time, they will won this game and always. But if we have panya, we have wisdom, we have knowledge, and we think and be careful, we will think that it's not only the short-term happiness that we want, because the long-term happiness is more useful, is more beneficial for our real life and for others. If we choose the long-term happiness, although it's not very sweet, it's not very delicious at the moment we eat, but in the long term, we get the benefit of the healthy food, of the healthy life. In this kind of decision making will happen every time and almost every moment of our life. When we put our smartphone on, we choose which clip we will watch, which clip we will click. And if we observe, we will see this process of our decision making. How do we choose between the devil and angel on shoulders? Which one do we believe and follow? If we follow devils more and more, the devil will be stronger and have more powerful and have more influence in our life. If we choose the angel and follow the angel will be stronger and have more powerful for the next decision making. From this story, we can come back to our own life. Every minute of our life, we have a chance to choose. When the sounds come to our ear, when any memories, any stories happens to our mind, we have a chance to choose. When we hear someone say bad word, the hatred speech to us, how do we react with this sound? We can choose between angel and devil. If we don't mindful, if we don't careful, the angel will have no chance to take control. The devil will tell us to be angry, to respond in bad ways, and give bad results in long term. But if we be careful enough, be mindful enough, and think carefully, we will see that we have a chance to follow the angel. And in fact, most of us, we know what angels tell us to do. And we know that we want to choose the angel. But why we cannot follow them? We know when we hear the rings of the alarm clock, we know that what we should do. But sometimes we cannot follow what the angel tells. When we choose
what to eat. We know what the angel tell us to do, but we cannot follow what they tell us. And finally, we follow what devils tells. When we stand in front of the refrigerator at night, and we know that there is a piece of cake inside, and a piece of cake is waiting for us to eat, the devils tell us that we should eat it, although it's very late at night, and actually we are full, but it's delicious. The angels tell us that we should not eat it. This fighting always occurs in our life. If we observe and think about the results of what we are going to do, we will see the result in short term and long term. We will see what is behind the thought of devil and what is behind the thought of ego. Another example is when we stand at night in front of the fridge and we know that there is a piece of cake inside and waiting for us to eat. The devil told us that we should not eat it, although it's delicious. The angel told us that it's not good for health. If we don't mindful, if we don't careful, the devil will take control and we will follow what the devil tells because it gives the instant happiness, the sweet, the deliciousness that we like. This is the point that we have to come to carefully think about the result, what the action that we do by acting, by speaking, and by thinking. If we are careful, we will don't follow all emotions happen to our life. If the good emotion occurs, Kilesa or devil will tell us to follow them, to grab and wish that emotion to continue as long as possible and try to do everything to make that good emotions happen and continues. When we eat sweet, eat an ice cream, or watch very funny series, and we prefer that emotion happens, Kilesa or devil will tell us, try to do everything to get that input because that kind of input gives a good feeling. And don't think about the usefulness or the benefit in long term. No hunting for Wi-Fi, no hassling with local. So this is the dilemma and the way we will live our life. Which operating system we will use for our life? Kilesa or Panya? Kilesa will make decision depends on emotion, depends on happy or unhappy, and they will always choose the happy choice. While Panya will think about the good and bad, pros and cons in long term, both for our life and others. These two ways of thinking are very different and will bring our life to different ways. If we use emotion, like, dislike, happy, unhappy, to lead our life, that means we follow Kilesa or devils, and we will choose everything that makes our life happy, and we don't care about the result, both for ourselves and others. If we choose Panya or angel, that means we follow the reasons, the result of what we will do, and we care what will happen to our life and others. What is the best thing that we can do for our life and others? This is two different operating systems for our life.
and we can choose every moment of our life. If we are careful, if we are mindful, we will have a chance to choose which choice, which way of life we will follow. And if we try more and more to follow the way of Panya or angel, we will have a better and better life, both for ourselves and others. And if we follow Kilesa or devils, we will get a short-term happiness, but maybe we will have not so good in long term. If we choose delicious food but not nutritious, we might be happy when we eat, but we will may have not so healthy life. Almost every time in our life we have chance to choose, and if we choose Panya or angel, that means we care the result, what will happen from our doing, our speaking, our thinking, and we will try to make it on the best way, both for ourselves and others. But if we choose to follow Kilesa or devils, we will believe or we will follow the ways that give us the most happiness in short term and don't care what will happen in long term, both for us and others. To make this decision, we need mindfulness. We have to observe our life very carefully. Whenever we hear, whenever we see, whenever we think, when we got input from ear, from eyes, from any channels of our life, if we don't mindful, Kilesa will take control and tell us to follow the way that gives us the most happiness. And they might give us the bad results in long term. We will eat delicious food, sweet one, but don't be healthy in long term. We will watch the funny clips and we spend a lot of time watching that and don't have enough time to learn, to study, or reading books. If we angry with someone who tell us bad words or drive a car in front of us badly, and we respond badly, angrily, that might be happy at that moment that we can do something that responds to that kind of bad events. But in long term, it might give bad results. We might be on the social networks. People may not trust in our personality. This is some examples that try to show us that we have a chance to choose our life. Everyone, both you and me, we can choose to believe and follow devil or angel on our shoulder. That is Kilesa or Panya. That is the two ways of thinking. And if we choose depends on reason or Panya, we will get better result in long term. Our life have a chance to choose. And I wish you to choose the better way and make your life better every day and every moment of your life. Thank you for today. Good evening, everyone. Welcome to our evening Dhamma.
was sent a question today. Sent a question today by someone who lives in the area. This internet thing, no? Back in my day, when you wanted to ask your teacher a question, you had to actually go see your teacher. Now I just think they can Facebook me. Not impressed. I have to make the Dhamma a little bit difficult. You have to be... Can't be too convenient. You can't just pull out your phone and message your teacher. That's not cool. You can, I don't mind. I'm just not going to answer. Instead, I'm going to come here and answer. Use it to talk about the Dhamma tonight. It's an interesting question. It's an interesting situation. The situation is when we first learn about Buddhism, it's quite simple, no? It's quite a simple concept and some very simple truths, some fairly simple practices. It's not easy. We undertake to practice meditation and we find it quite difficult. But we see the relation, the correlation between the teachings and the practice. Yes, indeed, as I practice, I sort of start to realize the truth of these teachings. And I certainly am able to free myself up from some of the bad habits that I've carried around. I'm able to give up my addictions and so on. And become quite confident and secure in the results that you've gained from the practice. This has changed me. You might even start to think you're a little bit enlightened. And so for a while you think your life has changed, meditation has changed your life. And then after some time, short time, long time, all of those things that you thought you'd freed yourself, all those changes you thought you'd made, begin to unravel. So suddenly you find yourself confronted by the same old problems again. Addiction, aversion, they start to come back. And you start to realize they were not really eradicated. It's an interesting case because someone can practice quite strenuously and really change the state of their mind, purify the state of their mind, but without the depth of intensive practice or long-term practice, most of the benefits one gains are temporary. They're the suppression of the defilements. So what it means is it's easy to become, to overestimate the results one gains in the practice. To overestimate yourself and your attainments and your progress in the practice. And so in the beginning, it's one meditator put it well recently before he left. It's like the tip of the iceberg. When you first come, you only see the tip, and you think, oh, well, that's quite big. And then you, okay, and you tackle this problem,
And you conquer the tip of the iceberg, thinking, oh yes, this was a big deal. And then once you conquer the tip of the iceberg, you look under the water and you see, oh, that was just the tip of the iceberg. This is what the meditators here are realizing through their intensive hours and hours a day. Through the course, they're tackling the iceberg, and by the end of the course, they've finally reached the surface of the water, and they've looked underneath and realized the magnitude of the problem. Because who we are is just habits. It's a simple thing to say, and it sounds like it should be easy to change, but our habits are far more, many orders of magnitude greater than we're aware. Spanning into past lives, and the mind is far more complicated, complex than we originally understand. And so in the beginning we have a simplistic understanding of the problem of the depth of our, let's say, neurotic behavior or our mental problems. And we're looking for always a quick fix, and so we think there should be some simple cure, and we're hoping, always hoping that it will go away soon. And so at the slightest hint of it easing, we get excited and we begin to think that maybe we've made a breakthrough and now it's going to be gone and not come back. I think this is a big, a bit of a concern for people meditating at home on a daily basis who have never done intensive meditation practice, is that it's easy to lull yourself into a false sense of security that you've somehow gained. Oh, I've been practicing for years, or so on. And it's not to trivialize that. Of course, it's a great thing to do daily practice, and you will realize all sorts of things, but it's also very easy to lull yourself into a false sense of security, thinking that you've actually eradicated the problems, and then be disappointed when they start to come back, and when you find out that they're still there. Defilements are of three kinds. An understanding, technical understanding of how the mind works, or the types of defilements, to sort of clearly lay it out, to lay out what we mean by defilement. Kilesa. We have the kamma kilesa, the actions, defiled actions. This is speech and bodily actions that is based on unwholesomeness. This is the worst. This is when you think of what makes a person evil, or what makes a person do things that cause suffering to themselves and others. We think of the actions and the speech, the things they say and the things they do. This is how we judge people normally. It's very hard to judge people based on their state of mind because we're not privy to that. So instead we are able to see, and we pay attention to people's behavior. So if we kill and steal and lie and cheat, this is the real defilement. This is what defiles a person. It's not by water that one becomes pure. It's not by bathing. One is pure according to one's actions and one's speech. This is very real. I mean, these are a very real concern for Buddhists. And so most Buddhists
are able to some extent, overcome this sort of defilement fairly easily. In fact, there are a lot of, I think, cultural Buddhists who tend to think that they're following the Buddha's teaching just because they don't kill and steal and lie and cheat and take drugs and alcohol. Of course, there are many Buddhists who aren't even able to keep that, yet call themselves Buddhists. But it's not really enough. It's not really, I mean, this was the support. These were supportive measures. A person can keep all the 5 precepts and still not be free from any sort of defilement. And the potential to commit an immoral activity, to kill or steal or lie or cheat, is still always present. It's a constant effort to remain vigilant and to refrain from unwholesome acts and speech because the mind is still defiled. And so the second level of defilement is what's going on inside the mind. These are the 5 hindrances: liking and disliking, desire and aversion, worry, restlessness, fear, doubt, confusion, guilt. Even feeling guilty about your defilement. This is more defilement. It's one of the unwholesomenesses is to worry about the bad things you've done. Now this is yet more real than the first type, because a person can refrain and yet be full of anger and greed, and yet refrain from killing and stealing and so on. A person can be sitting on a meditation mat with their eyes closed and be full of greed and anger and delusion. I'm sure our meditators here can relate. At times this is the state. Our minds are full of these defilements. This is what we wrestle with here in the center. And so this is what we normally understand as defilements. This is the arisen defilements. And there's still a problem with that, because when these are gone, we think our minds are pure and we've become enlightened. Now, there are cases where people enter into states that are free from these, and as most of us do when we practice meditation, but then think to themselves that they've freed themselves from defilement. It's quite common in a meditation center to feel that way to some extent. You've done a long course in meditation, and on the day you leave, you feel quite different. You feel like you have no greed, no anger, no delusion. And it may be true that at that moment you don't. You're very mindful and no greed, no anger. But there's still something missing, because you see, when you stay at a meditation center, there's very little cause for greed, anger, and delusion. Sure, on a basic level there's lots, but there's none of the very strong instigators. There's no angry people or attractive objects of desire. There's no pressing needs and duties. There's nothing to worry about. There's nothing to stress over. And so you become quite relaxed and have a feeling that your mind is very pure. And your mind will be relatively quite pure just by staying in a meditation center, because there's very little to make it impure. You might start lusting over the food in the kitchen, or
eyeing your bed with attraction or aversion. You might get angry about the guy next door who snores or who opens the door loudly or so on. But there's very little of any significance to make you really angry or greedy, and so it's quite easy at times. There'll still be many defilements that come up, but at times it's easy to enter into a state that's free from defilement, free from arisen defilement. And so the final level, there is a third level, and it's called the Anusaya. And I'm sure many of you have heard of this, and many of you have heard me talk about these levels. But the Anusaya are the Anu means under or Anu is a prefix. Saya means to lie down, or to rest. So these are the underlying, or the latent, they say, or the proclivities, the tendencies. The Anusaya means the potential for defilement. And there are a whole list of these. In some places there are 5, in other places there are 7. It's not really important what they are. I mean, I can list them, but it's you miss the point if you list them, or if you focus too much on the list. There's kamaraga, which is desire for sensuality. There's patiga, which is aversion. And these are the bases for greed, the base, the underlying kernel, the root for greed and anger. Then there's ditthi and mana, ditthi which is views, mana which is conceit, vichikicha which is doubt, bhavaraga, there's desire for becoming, so ambitions and so on, and avidya, which is ignorance. But none of these should be understood as the arisen defilement. It's the tendency for these and for all defilements to arise. It's the improper conception of reality, the ignorance, the misunderstanding, the delusion that allows the potential for all of these things and others to arise. And this is what we're really getting at. Meditation, as I've said quite a bit recently, is about changing who you are, the very fundamental core of who you are. Much of who we are just has to be thrown out or discarded or discounted anyway, and trivialized, minimalized, ignored, not given power. We can no longer rely on who we are. Doesn't mean we have to throw it all out just because it's who we are, or have we discard everything about ourselves. But it all has to be subject to discrimination, to scrutiny. We have to scrutinize every aspect of who we are. And change very much about who we are. And this is how the Anusaya, how our potentials, our potential for defilement is uprooted. And this takes a lot more work, and is a lot more difficult than simply getting rid of the defilements in the mind, which are momentary. So it's important to understand these 3 levels, to be able to differentiate and to not be lulled into a false sense of security, to not aim only to stop greed and anger and delusion from arising, but to aim to change who you are and to really understand deeply the nature of our habits, the nature of who we are. Break it down and transform this being, whatever it is, using positive habit forming, the formation of good habits and wholesomeness in the mind.
through the practice of charity, through the practice of morality, through the practice of tranquility and insight meditation. And this is the most difficult task, of course. It doesn't end when you stop, when you achieve the state of no greed, anger, and delusion. It continues until you have wisdom, until you have sufficient wisdom to prevent any arising of further greed, anger, and delusion. And it's a big iceberg. So, a little bit of thought on defilements. And so this person's question was why these things come back when they thought they were eradicated. Sort of. I mean, it was a little bit different, I suppose. A little bit specific. But that's the thing. Don't rest content just because you're able to enter into meditative states. You really have to change quite a bit, fundamental aspects of who we are. You have to dig deep. So there you go, there's the Dhamma for tonight. Then later, a few days, another, ayah! Normally we are, when we face problems, we always think we are alone in this world. Really? Yeah. Yes. We think we are the only ones and nobody understands us. And that we hit on our friends. You don't understand. You haven't gone through this shit. But this friend has gone through this shit. So you as practitioners, I have gone through everything that you are going through now. But I have... Sorry. Yeah. Please be sorry. And remember to be sorry. I mean, when I start talking, please be so kind and do not interrupt me, because I'm losing. I'm losing the thread. Yeah. I mean, just listen. See, I lost my phone. Oh God, I'm so sorry. I mean, as a practitioner, So the Dhamma for today is two people who are hard to find in the world. Two people that are hard to find in the world are called Pubakari and Katanyu Katavedi. Pubakari, Puba means before, previously. Kari means one who does, one who did. So Pubakari is someone who has done something for someone else, unbidden. And Katanyu Katavedi, one who recognizes that which others have done for them and feels a sense of the need to pay them back or to return the favor. Buddha said these are two people who are hard to find in the world. So you notice this language, hard to find, this language of exceptionalism is an important part of the Buddha's teaching. It's something that distinguishes Buddhism from some other religions. Buddhism isn't a religion of mediocrity, of conformity. And certainly many Buddhists or people who call themselves Buddhist are ordinary individuals without any exceptional qualities. But the teachings themselves don't tell you to be that way, don't teach you to fit in or to conform. They teach exceptionalism. So when the Buddha says this sort of person is hard to find in the world, that's considered a good thing. Or that makes it
something to be aspired towards. Of course, the goal of enlightenment is the most exceptional, rare, and desirable state in the Buddha's teaching. So these two are stated in this way, I think, as a means of reminding us of how greedy and jealous and stingy the world of ordinary people is. Ordinary people are very focused on their own gain and their own benefit, and are lacking in the capacity to greatly appreciate the qualities of others or the good deeds of others. So a worthwhile goal in the Buddha's teaching is the cultivation of both of these qualities. Of course, a good person of any religion or of no religion, of any culture, will already begin to exhibit these qualities. There are two things that you might say are a sign of wholesomeness, a sign of goodness, a sign of mental cultivation. Pubakari refers to this quality of beings as taking the initiative to help others. Not doing things simply because of the material gain that it brings to oneself. So, for many people, the only way they would be encouraged to help others is through gain for themselves. People teach because of a gain. They teach for a salary or that sort of thing. Even ordinary good deeds are quite often tainted by the desire for remuneration. For example, we might do good deeds as Buddhists, hoping for the results of good karma, hoping to be born in heaven or to be rich. More obviously, we might perform good deeds expecting a return from the recipients of our gift. Parents, for example. We think of our parents as a true source of generosity. And there certainly is generosity involved with being a parent. And yet, quite often, there is a sense of obligation towards the parents, that when they have helped you, that you should return the favor. And obviously, there's truth to that. Your parents have done great things for you. Your parents are the first pubakari, the ones who did without any expectation, you might say. However, it's quite common for the parents to become upset when the children don't fulfill their obligations, or when the children are ungrateful.
One quality, true quality of a Pupakari is that they have no sense of expectation for the recipients to be grateful. So gratitude is not something that anyone should ever expect from others. And so if anyone ever tells you that you should be grateful to them, or expects or becomes upset due to lack of gratitude, then you can be sure that there is a limitation to their generosity, right? Because the original generosity was not done with a pure heart. It was not done with a heart free of the need for some sort of return. So to be a true Pupakari, the only way is really to be enlightened. An Arahant can be considered, the Buddha could be considered a true Pupakari because he had no expectation for any sort of return, any sort of gain for himself. Unlike many parents who have expectations, they expect their children to look after them when they get old, they expect their children to be obedient, they expect their children to make them proud at the very least, and parents become quite upset when their children don't fulfill their expectations and so on. But an Arahant, a Buddha or an Arahant, an enlightened being, will spend most of their lives helping others. Of course, because they have no need for their own gain. They have nothing left for themselves to cultivate. And anytime they do cultivate, or they do help others, support others, teach others, and so on, even just provide material support, monks or giving food to other monks or that sort of thing, they do so with absolutely no desire for any sort of return. So this sort of person is the most worth emulating. In some ways we can think of this as our sort of, as a description of the goal that we're aiming for, to be someone who acts without any expectations. I mean, it fits in with the practice of mindfulness, where we don't look towards some result in the future. Our practice of mindfulness is not to get anything or to become anything. Our practice of mindfulness is a very present experience, where we're focused only on the experience rather than what we might get out of it. And so we cultivate quality of experience rather than quality of future results. This kind of attitude is somewhat essential, and it's a paradigm shift or a perspective shift that occurs for meditators when they stop looking for future reward. So Pupakari, in a way, is at least a part of what it means to be enlightened, to not worry about the future, to not have expectations, and certainly, most importantly, to not cling to anything. Right? A person who helps others out of a sense of obligation or a sense of expectation of some sort of reward is most certainly not free from clinging. The other side of the coin is gratitude. So, as I said, there's a real danger in stressing or emphasizing gratitude to a too strong degree, because again, it's quite common for those who have done things for others to expect gratitude, where a teacher might expect their students to be grateful and supportive. I mean, this sort of experience I've seen is quite common, where rather than the person giving, letting go, they wonder why their students aren't grateful, or anytime a student is disobedient, they'll feel that they're not grateful, or if a student abandons the teacher, that they're ungrateful. Nonetheless, it isn't the other side of the coin that enlightened beings, even people who are high-minded, are obviously full of gratitude and appreciation, are quite sensitive to the good deeds of others. One aspect of gratitude that's
valuable is that you can have it even for people who are otherwise not worthy of any positive attention. Someone who has negative qualities, has harmed you in the past, and can be a source of real dislike or aversion, can be a source of enmity. This enmity can be fought if you separate and focus only on the good that they have done. One valuable quality of gratitude is this, that it helps us focus on the good qualities of people. Well, they may have many rough aspects to them, but they also can be kind. And I know this because they have helped me in this way or this way. And this is true with most people, that no matter how polluted their minds may be, from time to time, human beings are, for the most part, capable of good deeds. And if you focus on those, it can help you and it can help them as well. When they ask you, why are you helping me? Oh, well, you helped me once in the past. It can help to reinforce those good qualities, even in people who are otherwise immoral, unethical, and so on. It's a really important aspect of Buddhist practice, I think, that you'll find in your life when you focus on the good things that other people have done for you. It helps you change your mind and free your mind from any kind of pollution, and is valuable for those who are the recipients of your gratitude. Parents, for example, telling your parents or explaining to your parents why you are helping them or doing good things for them because of all the good that they've done for you is great for them to hear, and to reinforce in them the goodness that they have performed in their lives, to give them confidence and to help focus their attention. And it works for anyone, friends or relatives. But most importantly, it's a positive quality of ours that we should always strive to cultivate. Right? It frees us from our laziness and our selfishness. It's, of course, too common for us to not even recognize at all when others have done good things for us, and to forget. It would be the worst if we just forgot and lost track of the things that others have done for us. You find with mindfulness, you're not really able to do this. That through the practice of mindfulness, it keeps coming up in your mind, the good things that others have done for you that you've neglected. How you've been ungrateful to those who have helped you. This kind of thing comes up through your meditation. But the practice of gratitude, it takes effort. And so even when you do recognize that others have done good things for you, a fairly common experience is to feel impotent or find excuses and let the opportunity to repay people's kindness go by, pass you by. So the good that others have done for us and think about how we might pay them back. As with any good deed, it's an important aspect of our practice to cultivate the effort required to actually act on our good intentions, right? I want, even with meditation, when you have the desire to meditate, but don't have the effort to actually get up and do it. It's, Katanyu Katavedi is someone who takes the initiative, who not only knows that others have done things to them, but and this sort of attitude is valuable in terms of understanding cause and effect, understanding the nature of reality, because it's an intrinsic part of how the mind works, that those who have helped us are worthy of our gratitude. It's like logic, right? There's something very real. It's not arbitrary, it's not a doctrine or a dogma. It's an aspect of reality that those who have helped us are worthy of our return support. So a valuable part of our practice can be seen as a sign of growth. In some ways,
Gratitude is not something you can evoke unnaturally. But on the other hand, both of these practices can be undertaken artificially. Now, Pupakari, again, is someone who naturally is inclined to help others whenever they need to help, but you can cultivate this artificially. Even though you might not want to help others, you can think, well, an enlightened being would do this without thinking, would help others without a second thought. So in order to develop that state of enlightenment, this generosity, this kindness will support me on my path. And when we remember about those who have done good things for us, we can cultivate this actively, thinking about what they have done and trying our best to do something, think of some way to repay them and that sort of thing. I mean, these sort of artificial practices can be, these active practices, even though they might not come naturally, as with anything, as with meditation practice as well. The manual cultivation or active cultivation of all sorts of good qualities eventually makes them a part of our nature. And of course, we would all like to be kind and generous, and we would all like to be grateful. It would be great if this was the sort of person we all were. We're not stingy or greedy. Developing these qualities is a valuable part of our practice to help, at the very least, to help show us where we're at and show us our laziness, our greed, our stinginess, and all these things, and help us overcome them. The practice of kindness and generosity and appreciation of the good deeds of others are very valuable parts of our practice. So that's the Dhamma for today. Section 10 of Hinduism and Buddhism, An Historical Sketch, Volume 1. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Hinduism and Buddhism, An Historical Sketch, Volume 1 by Charles Eliot. Change and Permanence in Buddhism. Thus, we have a record of Indian thought for about 3,000 years. It has directly affected such distant points as Balkh, Java, and Japan, and it is still living and active. But life and action mean change, and such wide extension in time and space implies variety. We talk of converting foreign countries, but the religion, which is transplanted, also undergoes conversion, or else it cannot enter new brains and hearts. Buddhism in Ceylon and Japan, Christianity in Scotland and Russia are not the same, although professing to reverence the same teachers. It is easy to argue the other way, but it can only be done by setting aside as non-essential differences of great practical importance. Europeans are ready enough to admit that Buddhism is changeable and easily corrupted, but it is not singular in that respect. Footnote 31. There are curious survivals of paganism in out-of-the-way forms of Christianity. Thus, animal sacrifices are not extinct among Armenians and Nestorians. See ERE article Prayer for the Dead at the end. End footnote. I doubt if Lhasa and Tantrism are further from the teaching of Gautama than the papacy, the Inquisition, and the religion of the German emperor from the teaching of Christ. A religion is the expression of the thought of a particular age and cannot really be permanent in other ages which have other thoughts. The apparent permanence of Christianity is due, first, to the suppression of much original teaching, such as Christ's turning the cheek to the smiter, and Paul's belief in the coming end of the world, and secondly, to the adoption of new social ideals which have no place in the New Testament, such as the abolition of slavery and the improved status of women. Buddhism, arising out of Brahmanism, suggests a comparison with Christianity arising out of Judaism, but the comparison breaks down in most points of detail.
But there is one real resemblance, namely that Buddhism and Christianity have both won their greatest triumphs outside the land of their birth. The flowers of the mind, if they can be transplanted at all, often flourish with special vigor on alien soil. Witness the triumphs of Islam in the hands of the Turks and Mughals, the progress of Nestorianism in Central Asia, and the spread of Manichaeism in both the East and West outside the limits of Persia. Even so, Lamaism in Tibet and Ahmadism in Japan, though scholars may regard them as singular perversions, have more vitality than any branch of Buddhism which has existed in India since the 7th century. But even here, the parallel with Christian sects is imperfect. It would be more complete if Palestine had been the center from which different phases of Christianity radiated during some 12 centuries, for this is the relation between Indian and foreign Buddhism. Lamaism is not the teaching of the Buddha travestied by Tibetans, but a late form of Indian Buddhism exported to Tibet and modified there in some external features, such as ecclesiastical organization and art, but not differing greatly in doctrine from Bengali Buddhism of the 11th century. And even Ahmadism appears to have originated not in the Far East, but in Gandhara and the adjacent lands. Thus, the many varieties of Buddhism now existing are due partly to local color, but even more to the workings of the restless Hindu mind, which, during many centuries after the Christian era, continued to invent for it novelties in metaphysics and mythology. The preservation of a very ancient form of Buddhism in Ceylon is truly remarkable, for if in many countries Buddhism has shown itself fluid and protean, it here manifests a stability which can hardly be paralleled except in Judaism. Footnote 32. The Buddhism of Siam and Burma is similar, but in Siam it is a medieval importation, and the early religious history of Burma is still obscure. End footnote. The Sinhalese, unlike the Hindus, had no native propensity to speculation. They were content to classify, summarize, and expound the teaching of the Pitakas without restating it in the light of their own imagination. Whereas the most stable form of Christianity is the Church of Rome, which began by making considerable additions to the doctrine of the New Testament, the most stable form of Buddhism is neither a transformation of the old nor a protest against innovation, but simply the continuation of a very ancient sect in strange lands. Footnote 33. Although stability is characteristic of the Hinayana, its later literature shows a certain movement of thought, phases of which are marked by the questions of Milinda, Buddhaghosa's works, and the Abhidhamma Sangaha. End footnote. This ancient Buddhism, like Islam, which is also simple and stable, is somewhat open to the charge of engaging in disputes about trivial details, but alike in Ceylon, Burma, and Siam, it has not only shown remarkable persistence, but has become a truly national religion, the glory and comfort of those who profess it. Footnote 34. Example, the way a monastic robe should be worn, and the sima. End footnote. End of section 10. Recording by Linda. Section 11 of Hinduism and Buddhism, an Historical Sketch, Volume 1. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Hinduism and Buddhism, an Historical Sketch, Volume 1, by Charles Eliot.
rebirth, and the nature of the soul. The most characteristic doctrine of Indian religion, rarely absent in India and imported by Buddhism into all the countries which it influenced, is that called metempsychosis, the transmigration of the soul or reincarnation. The last of these terms best expresses Indian, especially Buddhist ideas, but still the usual Sanskrit equivalent, samsara, means migration. The body breaks up at death, but something passes on and migrates to another equally transitory tenement. Neither Brahmins nor Buddhists seem to contemplate the possibility that the human soul may be a temporary manifestation of the eternal spirit which comes to an end at death, a leaf on a tree, or a momentary ripple on the water. It is always regarded as passing the ocean. Hindu speculation has never passed through the materialistic phase, and the doctrine that the soul is annihilated at death is extremely rare in India. Even rarer, perhaps, is the doctrine that it usually enters on a permanent existence, happy or otherwise. The idea underlying the transmigration theory is that every state which we call existence must come to an end. If the soul can be isolated from all the accidents and accessories attaching to it, then there may be a state of permanence and peace, but not a state comparable with human existence, however enlarged and glorified. But why does not this conviction of impermanence lead to the simpler conclusion that the end of physical life is the end of all life? Because the Hindus have an equally strong conviction of continuity. Everything passes away and changes, but it is not true to say of anything that it arises from nothing or passes into nothing. If human organisms, or any other organisms, are mere machines, if there is nothing more to be said about a corpse than about a smashed watch, then, the Hindu thinks, the universe is not continuous. Its continuity means for him that there is something which eternally manifests itself in perishable forms, but does not perish with them any more than water when a pitcher is broken, or fire that passes from the wood it has consumed to fresh fuel. These metaphors suggest that the doctrine of transmigration or reincarnation does not promise what we call personal immortality. I confess that I cannot understand how there can be personality in the ordinary human sense without a body. When we think of a friend, we think of a body and a character, thoughts and feelings, all of them connected with that body, and many of them conditioned by it. But the immortal soul is commonly esteemed to be something equally present in a newborn babe, a youth, and an old man. If so, it cannot be a personality in the ordinary sense, for no one could recognize the spirit of a departed friend if it is something which was present in him the day he was born and different from all the characteristics which he acquired during life. The belief that we shall recognize our friends in another world assumes that these characteristics are immortal, but it is hard to understand how they can be so, especially as it is also assumed that there is nothing immortal in a dog, which possesses affection and intelligence, but that there is something immortal in a newborn infant, which cannot be said to possess either. In one way, metempsychosis raises insuperable difficulties to the survival of personality, for if you become someone else, especially an animal, you are no longer yourself according to any ordinary use of language. But one of the principal forms taken by the doctrine in India makes a modified survival intelligible, for it is held that a newborn child brings with it, as a result of actions done in previous lives, certain predispositions, and these, after being developed and modified in the course of that child's life, are transmitted to its next existence. As to the method of transmission,
there are various theories. For in India, the belief in reincarnation is not so much a dogma as an instinct, innate in all and only occasionally justified by philosophers. Not because it was disputed, but because they felt bound to show that their own systems were compatible with it. One explanation is that given by the Vedanta philosophy, according to which the soul is accompanied in its migrations by the Sukshma Sarira, or subtle body, a counterpart of the mortal body, but transparent and invisible, though material. The truth of this theory, as of all theories respecting ghosts and spirits, seems to me a matter for experimental verification. But the Vedanta recognizes that, in our experience, a personal individual existence is always connected with the physical substratum. The Buddhist theory of rebirth is somewhat different. For Buddhism, even in its later divagations, rarely ceased to profess belief in Gautama's doctrine that there is no such thing as a soul, by which is meant no such thing as permanent, unchanging self or Atman. Buddhists are concerned to show that transmigration is not inconsistent with this denial of the Atman. The ordinary, and indeed inevitable, translation of this word by soul leads to misunderstanding, for we naturally interpret it as meaning that there is nothing which survives the death of the body, and a fortiori, nothing to transmigrate. But in reality, the denial of the Atman applies to the living rather than to the dead. It means that in a living man, there is no permanent, unchangeable entity, but only a series of mental states. And since human beings, although they have no Atman, certainly exist in this present life, the absence of the Atman is not in itself an obstacle to belief in a similar life after death or before birth. Infancy, youth, age, and the state immediately after death may form a series of which the last two are as intimately connected as any other two. The Buddhist teaching is that when men die, in whom the desire for another life exists, as it exists in all except saints, then desire, which is really the creator of the world, fashions another being, conditioned by the character and merits of the being which has just come to an end. Life is like fire. Its very nature is to burn its fuel. When one body dies, it is as if one piece of fuel were burnt. The vital process passes on and recommences in another, and so long as there is desire of life, the provision of fuel fails not. Buddhist doctors have busied themselves with the question whether two successive lives are the same man or different men, and have illustrated the relationship by various analogies of things which seem to be the same and yet not the same, such as a child and an adult, milk and curds, or fire which spreads from a lamp and burns down a village. But, like the Brahmins, they do not discuss why the hypothesis of transmigration is necessary. They had the same feeling for the continuity of nature, and more than others, they insisted on the principle that everything has a cause. They held that the sexual act creates the conditions in which a new life appears, but is not an adequate cause for the new life itself. And unless we accept a materialist explanation of human nature, this argument is sound. Unless we admit that mind is merely a function of matter, the birth of a mind is not explicable as a mere process of cell development. Something pre-existent must act upon the cells. Europeans, in discussing such questions as the nature of the soul and immortality, are prone to concentrate their attention on death and neglect the phenomena of birth, which surely are equally important. For if a soul survives the death of this complex of cells which is called the body,
its origin and development must, according to all analogy, be different from those of the perishable body. Orthodox theology deals with the problem by saying that God creates a new soul every time a child is born, but free discussion usually ignores it, and, taking an adult as he is, asks, what are the chances that any part of him survives death? Footnote 35. I believe this to be the orthodox explanation, but it is open to many objections. One, it is a mere phrase. If to create means to produce something out of nothing, then we have never seen such an act, and to ascribe a sudden appearance to such an act is really no explanation. Perhaps an act of imagination or a dream may justly be called a creation, but the relation between a soul and its creator is not usually regarded as similar to the relation between a mind and its fancies. 2. The responsibility of God for the evil of the world seems to be greatly increased, if he is directly responsible for every birth of a child in unhappy conditions. 3. Animals are not supposed to have souls. Therefore, the production of an animal's mind is not explained by this theory, and it seems to be assumed that such a complex mind as a dog's can be explained as a function of matter, whereas there is something in a child which cannot be so explained. 4. If a new immortal soul is created every time a birth takes place, the universe must be receiving incalculably large additions. For some philosophies, such an idea is impossible. C. Bradley, Appearance and Reality, page 502. Quote, the universe is incapable of increase, and to suppose a constant supply of new souls, none of which ever perished, would clearly land us in the end in an insuperable difficulty. End quote. But even if we do not admit that it is impossible, it at least destroys all analogy between the material and spiritual worlds. If all the bodies that ever lived continued to exist separately after death, the congestion would be unthinkable. Is a corresponding congestion in the spiritual world really thinkable? End footnote. Yet the questions, what is destroyed at death and how and why, are closely connected with the questions, what comes into existence at birth and how and why. This second series of questions is hard enough, but it has this advantage over the first, that whereas death abruptly closes the road and we cannot follow the soul 1 inch on its journey beyond, the portals of birth are a less absolute frontier. We know that every child has passed through stages in which it could hardly be called a child. The earliest phase consists of 2 cells, which unite and then proceed to subdivide and grow. The mystery of the process by which they assume a human form is not explained by scientific or theological phrases. The complete individual is assuredly not contained in the first germ. The microscope cannot find it there, and to say that it is there potentially merely means that we know the germ will develop in a certain way. To say that a force is manifesting itself in the germ and assuming the shape which it chooses to take or must take is also merely a phrase and metaphor, but it seems to me to fit the facts. Footnote 36. This seems to be the view of the Chandogya Upanishad 6:12. As the whole world is a manifestation of Brahman, so is the great banyan tree a manifestation of the subtle essence, which is also present in its minute seeds. End footnote. The doctrines of pre-existence and transmigration, but not, I think, of karma, which is purely Indian, are common among savages in Africa and America, nor is their wide distribution strange. Savages commonly think that the soul wanders during sleep, and that a dead man's soul goes somewhere. What more natural than to suppose that the soul of a newborn infant comes from somewhere? But among civilized peoples,
Such ideas are in most cases due to Indian influence. In India, they seem indigenous to the soil and not imported by the Aryan invaders, for they are not clearly enunciated in the Rig Veda, nor formulated before the time of the Upanishads. Footnote 37. The Brihad Aranyaka Upanishad knows of samsara and karma, but as matters of deep philosophy and not for the vulgar. But in the Buddhist Pitakas, they are assumed as universally accepted. The doctrine must therefore have been popularized after the composition of the Upanishad. But some allowance must be made for the fact that the Upanishads and the earliest versions of the Buddhist suttas were produced in different parts of India. End footnote. They were introduced by Buddhism to the Far East, and their presence in Manichaeism, Neoplatonism, Sufism, and ultimately in the Jewish Kabbalah seems a rivulet from the same source. Recent research discredits the theory that metempsychosis was an important feature in the earlier religion of Egypt or among the Druids. Footnote 38. Yet many instances are quoted from Celtic and Teutonic folklore to the effect that birds and butterflies are human souls, and Caesar's remarks about the Druids may not be wholly wrong. End footnote. But it played a prominent part in the philosophy of Pythagoras and in the Orphic mysteries, which had some connection with Thrace and possibly also with Crete. A few great European intellects, notably Plato and Virgil, have given it undying expression, but Europeans as a whole have rejected it with that curiously crude contempt which they have shown until recently for Oriental art and literature. Footnote 39. Several other Europeans of eminence have let their minds play with the ideas of metempsychosis, pre-existence, and karma, as for instance Giordano Bruno, Swedenborg, Goethe, Lessing, Lavater, Herder, Schopenhauer, Ibsen, von Helmont, Lichtenberg, and in England, such different spirits as Hume and Wordsworth. It would appear that towards the end of the 18th century, these ideas were popular in some literary circles on the continent. See Berthollet, The Transmigration of Souls, pages 111 and succeeding pages. Recently, Professor McTaggart has argued in favor of the doctrine with great lucidity and persuasiveness. Huxley, too, did not think it absurd. See his Romanes lecture, Evolution and Ethics, Collected Essays, Volume 9, page 61. As Deussen observes, Kant's argument, which bases immortality on the realization of the moral law, attainable only by an infinite process of approximation, points to transmigration rather than immortality in the usual sense. End footnote. Considering how fixed is the belief in immortality among Europeans, or at least the desire for it, the rarity of a belief in pre-existence or transmigration is remarkable. But most people's expectation of a future life is based on craving rather than on reasoned anticipation. I cannot myself understand how anything that comes into being can be immortal. Such immortality is unsupported by a single analogy, nor can any instance be quoted of a thing which is known to have had an origin and yet is even apparently indestructible. Footnote 40. The chemical elements are hardly an exception. Apparently they have no beginning and no end, but there is reason to suspect that they have both. End footnote. And is it possible to suppose that the universe is capable of indefinite increase by the continual addition of new and eternal souls? But these difficulties do not exist for theories which regard the soul as something existing before as well as after the body, truly immortal a parte ante as well as a parte post,
and manifesting itself in temporary homes of human or lower shape. Such theories become very various and fall into many obscurities when they try to define the nature of the soul and its relation to the body, but they avoid what seems to me the contradiction of the created but immortal soul. The doctrine of metempsychosis is also interesting as affecting the relations of men and animals. The popular European conception of the beasts which perish weakens the arguments for human immortality. For if the mind of a dog or chimpanzee contains no element which is immortal, the part of the human mind on which the claim to immortality can be based must be perilously small, since ex hypothesi sensation, volition, desire, and the simpler forms of intelligence are not immortal. But in India, where men have more charity and more philosophy, this distinction is not drawn. The animating principle of men, animals, and plants is regarded as one, or at least similar, and even matter, which we consider inanimate, such as water, is often considered to possess a soul. But though there is ample warrant in both Brahmanic and Buddhist literature for the idea that the soul may sink from a human to an animal form or vice versa rise, and though one sometimes meets this belief in modern life, yet it is not the most prominent aspect of metempsychosis in India, and the beautiful precept of ahimsa, or not injuring living things, is not, as Europeans imagine, founded on the fear of eating one's grandparents, but rather on the humane and enlightened feeling that all life is one, and that men who devour beasts are not much above the level of the beasts who devour one another. Footnote 41. I know well-authenticated cases of Burmese and Indians thinking that the soul of a dead child had passed into an animal. End footnote. The feeling has grown stronger with time. In the Vedas, animal sacrifices are prescribed, and they are even now used in the worship of some deities. In the epics, the eating of meat is mentioned, but the doctrine that it is wrong to take animal life was definitely adopted by Buddhism and gained strength with its diffusion. One obvious objection to all theories of rebirth is that we do not remember our previous existences, and that if they are connected by no thread of memory, they are, for all practical purposes, the existences of different people. But this want of memory affects not only past existences, but the early phases of this existence. Does anyone deny his existence as an infant or embryo because he cannot remember it? Footnote 42. Or again, when I wake up in the morning, I am conscious of my identity because innumerable circumstances remind me of the previous day. But if I wake up suddenly in the night with a toothache, which leaves room for no thought or feeling except the feeling of pain, is the fact that I experience the pain in any way lessened if, for the moment, I do not know who or where I am? End footnote. And if a wrong could be done to an infant, the effects of which would not be felt for 20 years, could it be said to be no concern of the infant, because the person who will suffer in 20 years' time will have no recollection that he was that infant? And common opinion Eastern Asia, not without occasional confirmation from Europe, denies the proposition that we cannot remember our former lives, and asserts that those who take any pains to sharpen their spiritual faculties can remember them. The evidence for such recollection seems to me better than the evidence for most spiritualistic phenomena. Footnote 43. I believe that a French savant, Colonel Rodas, has investigated in a scientific spirit cases in which hypnotized subjects profess to remember their former births and
found that these recollections are as clear and coherent as any revelations about another world which have been made by Mrs. Piper or other mediums. But I have not been able to obtain any of Colonel Rocha's writings. End footnote. Another objection comes from the facts of heredity. On the whole, we resemble our parents and ancestors in mind as well as in body. A child often seems to be an obvious product of its parents and not a being come from outside and from another life. This objection, of course, applies equally to the creation theory. If the soul is created by an act of God, there seems to be no reason why it should be like the parents, or if he causes it to be like them, he is made responsible for sending children into the world with vicious natures. On the other hand, if parents literally make a child, mind as well as body, there seems to be no reason why children should ever be unlike their parents, or brothers and sisters unlike one another, as they undoubtedly sometimes are. An Indian would say that a soul seeking rebirth carries with it certain potentialities of good and evil, and can obtain embodiment only in a family offering the necessary conditions. Footnote 44. I use the word soul merely for simplicity, but Buddhists and others might demur to this phraseology. End footnote. Hence, to some extent, it is natural that the child should be like its parents. But the soul seeking rebirth is not completely fixed in form and stiff. It is hampered and limited by the results of its previous life, but in many respects it may be flexible and free, ready to vary in response to its new environment. But there is a psychological and temperamental objection to the doctrine of rebirth, which goes to the root of the matter. Love of life and the desire to find a field of activity are so strong in most Europeans that it might be supposed that a theory offering an endless vista of new activities and new chances would be acceptable. But, as a rule, Europeans who discuss the question say that they do not relish this prospect. They may be willing